E i ai le manatu o le a People don't really think about where their food amata i se tatou faigalotu, fai se tatou tatalo, ia, ona agai loa lea i polokalame ua fuafuaina mo le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, tatou tapuai atu i le Atua. O le a ou saunia se tatou tatalo, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Silisili Ese, matou oo atu i le migao lava ma le loto faamaualalo i luma o lau afio. E vivii pea i lau afio i lenei vaega o lo matou ola. Ina ua e agalelei pea ma e alofa tunoa mai pea le Tamai i o matou ola uma nei. Matou oo mai i lenei vaega o le aso. O feagai pea i matou ma faiva ma tiute eseese e pei ona e valaauina ai i matou. Ma lo matou fiafia lava le Alii e, auā e mautinoa i o matou loto. E le o mavae ma tea ese lau afio i lo matou ola. Matou faafetai le Alii e ona o faamanuiaga auala eseese mai mo le tausia o matou ola le Alii e. O mea lava ua uma ona e tapena ma saunia mo i matou. Faatasi ai ma le fiafia o matou loto ua ua e auina mai foi lou Agaga Paia le Alii e, e fesoasoani i lo matou ola i lea taimi ma lea taimi. A o matou feagai ai pea ma le paia ma le silisili ese o lau afio. E musumusuina o matou tagata lilo le Alii e. Ina ia o matou tutumau pea i le finagalo paia o lau afio, ina ia o matou manuia, pe a o matou faatuatua ma talia lau afio. O matou manatunatu i aoaoga ua uma ona tuu e Keriso mo lo matou ola faaleagaga. Tapasaina ai ma alafuaina ai la matou savaliga faale-faatuatua. E ui lava ina le faigofie iā i matou le tele o aoaoga a lo matou Alii o Iesu Keriso. Ae peitai a matou mafaufau loloto ma o matou faitau pea i ai i au Afioga Paia. Suesue atili ma tapena i ai lo matou ola faale-faatuatua. Ona maua ai lava lea e i matou le olioli le Alii e, auā o lo o mautinoa o lo o soifua la au afio e te le tuulafoai iā i matou. E ui ai ina o matou le malamalama aʻiaʻi le Alii e i le paia ma le silisili ese o lau afio, ae matou te faatuatua pea le Alii e ma tatalo e le aunoa, ina ia aua ne i e tuulafoaiina lo matou ola. Matou faafetai le Alii e ona o faamanuiaga, tausi ai ma ola ai i matou le Alii e i la le tino. O matou le matitiva pe ua falolo i se mea. Auā o lo matou asosi le Alii e, e taitaiseseina ai la matou taumafai atu e tapena lo matou ola faaleagaga mo lau afio. Tele lava o taimi matou te manaonao ai ina ia o matou maua faamanuiaga faaletino le Alii e, ae itiiti ona o matou augani atu ia te oe ina ia e alofagia lo matou ola faaleagaga. Ae peitai o lo o e faatalitali mai pea le Alii e, ina ia o matou pipii atu pea i lau afio, ma uaʻi atu lo matou ola le Alii e, ina ia e faatalaleileina atili pea i matou, ma ia o matou fiafia e suesue au afioga, ma ia o matou tapena pea iā i matou so matou iloa le Alii e, e ala i le faatasi atu iā te oe. Le Alii e lo matou Tamai, augani pea i le loto faamaualalo le Tamai, ina ia e faafofogaina a matou tatalo, ia aemaise o manatunatuga o matou loto le Alii e. Le Tamai, alofa mai i lo matou ola. Tautevateva lava lo matou ola faale-faatuatua. O matou alalaga foi o i matou o Kerisiano ae peitai e le malamalama aʻiaʻi i matou ia mea. Lea le Tama e faamolemole, aua e te tuulafoai mai i matou. A ia o matou, ia e faatupuina se fiafia i o matou loto le Alii e, e mafuta atu ia te oe. Lo matou Tama e, Aualiitia e lau afio o matou ala i lenei aso, aemaise foi a matou galuega o lo o matou galulue ai. Lau fanau i tiute ma faiva ma feau e pei ona masani ai. Puipuiina e lau afio ma ia e faatasi iā i matou uma lava le Tama e. Matou tuu atu pea la i lau afio o matou ola ina ia e pulea pea ma ia e fesoasoani mai i la matou folauga i lenei aso, ina ia o matou tau i lona iuga, a ia o matou tutumau pea i lau afio. Le Alii e, ua anoanoai ma o matou sese ma faaletonu i luma o lau afio. Le Tama e, faamolemole se ia e alofa ma ia e faamagalo mai i matou. Ia o la matou tatalo lea. Faatautaia e lau afio a matou polokalame e pei ona o matou galulue ai i lenei aso. To maia manuia o lau afio e ala i au meafaigaluega o manatu ma upu. Ia e matou maua pea le toamalie ma le filemu seia tau i le iuga o lenei auaunaga. Ia o le olega lea ma le tatalo, ua ala atu iā Iesu Keriso le Alii ma le Faaola. A ia viia ai pea lau afio ma lou suafa mamana nei e oo i le faavavau. Amene. Ave lou ola ia aoga, le Alii e auveau. Ave o aso ua totoe, e via ai lau afio. O lou alofa ua naunau, e auauna atu ia te oe, ia e talia au atoa, ia fai mo oe e faavavau. Ave ou lima ia fai ai mea e aoga ia te oe. Ave ou vae ia aoga, e femoe i lau feau. O lou alofa ua naunau, e auauna atu ia te oe, ia e talia au atoa, ia fai mo oe e faavavau. O lou alofa ua naunau, e auauna atu ia te oe, Ia, o le agaga fiafia lava o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou, ia e faalatalata atu ai pea i totonu o lou maota ma lou laoa, ia po o gafea lava o lo o e maua mai ai lenei auaunaga, ia matou te ulufale lava ma le agaga faaaloalo, ia ma o matou faafeiloai atu i lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei aso. Malo le taupati foi i tiute ma faiva, malo le folau, malo le pale. Ia, ae le gata foi lea o toatugā o le soifuaga nei e pei ona tatou i ai i lenei vaitau ua le o toe faanenefu i lo outou silafia ma lo matou iloa. Ia, malo lava lo outou onoonosai ma le lavapapale, ia e tusa ai o lo tatou i ai i nei puapuagā. Ia, o lenei aso, ia, o le agaga fiafia ma le agaga faaaloalo o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou, ia, ma le manatu maualuga o lo o matagofie fuafuaga uma o lo o feagai ai, agalelei ma agalofa lo tatou Atua i lo outou soifua, ia, o tulaga lava na e le itiiti ai lo tatou faafetai atu i lo tatou Tapaau i le lagi, auā ua ia faia pea mea silisili mo i tatou, ia, ma ia alofa mai pea i lo outou soifua ma lo matou ola vaivai, Lea foi la ua tatou toe fesilafai ai i lona matagofie i lenei aso. Malo le folau, ia malo foi le taupati i galuega ma tiute e pei ona masani ai. Ae sa ma faigata o lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa, ia, e i ai lava le manatu, ia, o lo o tu maualuga pea ma matietie ia tulaga e pei ona i ai sa ma faigata ma mamalu ma paia o lo tatou atunuu, ae tainane foi paia o le faafofogaaga a e ua mafai ona mafuta mai i lenei taimi. Ia, e le itiiti ai le agaga faafetai i le Atua, ia, aua ua faafao pea ma faapaolo ona aao agalelei, ia, i le soifua manuia o ana auauna totofi o lo o faafalelemalu, ia, ma faavaatuia i le tele o afioaga ma ekalesia eseese o lo o tautua atu ai i le Atua ma Lana galuega. Talofa lava i lo outou paia ia te outou o feoi o le Talalelei. Ia, e le gata i lea, paia o lo tatou atunuu i ona itu tetele, ia, e le toe tau napenapeina e se faamatalaga a lenei auaunaga. A foi tulaga o faigamalo i lenei vaitaimi, ia, e faafeiloai pea i ai le agaga faaaloalo, talofa lava. Paia o le au mafuta i lenei vaega o le aso, uo ma paaga a le siufofoga o le taeao fou, ia, afifio maia i le tatou polokalame masani ai. O a outou auauna nei, ia, o le susuga i le aoao, susuga ia Tuilaepa o lo o tai le soa i lenei afiafi, ia, ma la outou auauna o soifuaina, ma te faafeiloai ma faatalofa atu. Ia, e alo maia tatou polokalame lenei ma le sosooina pea o le tatou polokalame o le saafi o le faioa, ia, i lenei aso Faraile, ia, mo lo tatou au mafuta i lenei afiafi. Ia, o alofaaga ma faamanuiaga, ia, o lenei auaunaga ua manatu i ai, ia, faalautele atu ma se matou faafeiloai, ia, e le pese o le a taina atu mo outou. Ma le faaaloalo. Te moni e ua tasi lau upu se i teu lo faamaoni. E le aoga ona faamaamulu se faiga faamalosi. O le mea lea aua ai e te ita faitau te moni e au. Ua leva aso ta te tea e le galo oe lo'u fatu. Te moni ea ua sui lou loto o si a'u taumate ae le mailoa. Tailo la ia pe tasi pe lua ae sili lava lena muamua. O nai upu ia o te fai atu ai ia pe moni ea ua tasi. Pe moni ea ua tasi lou loto se i nofo i tamale faaolo. Aua o faiga sa masani ai i aso ia ua tuanai. Momo ngai a avea taua funae ma tino e tasi. Ona e talitonu ai loa lea o ita lava mo le lumanai. Te moni ea ua sui lou loto. pe moni ea ua tasi. Ia, o lena ua outou faafofoga mai i le pese na faalauteleina atu ai sa matou faafeiloai. Ia, a o lenei vaega o le aso e faatalofa atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Janice Faleafine, malo lava le soifua manuia. Ia, o lea e maua atu o lo o mafuta mai Bakersfield, ia, o lo tatou sitete lava e tasi, o Kalifonia, ae faafetai tele lava Janice i le faatasi mai. Manuia fuafuaga o feagai ai i lenei aso. Faapea foi ona faatalofa atu i le agaga faaaloalo ia Onosi Onosi, ia o lo o feiloai mai foi, faafetai tele lava. Agalelei le Atua i fuafuaga foi tau amata o lenei tausaga. Malo le soifua, faafetai i le faatasi mai. E le gata i lea, o le faatalofa ia Puava Alefosio ua mafuta mai ma ua faafeiloai mai foi ma faamanuia mai. Malo lava, faafetai tele lava. Agalelei le Atua i fuafuaga o lenei aso, ia seia tau i ona manuia, ia pe a faaiuina ai i lona alofa ma lona agalelei. Faatalofa atu i si ou uso lea ia Malaetolu Efu, o lo o mafuta mai, malo lava le soifua manuia Efu, Tolu. Faafetai i le Atua o lena e maualuga pea le aoina o le masina i le soifua manuia. Victoria Tualima, faafetai, faafetai tele lava i le feiloai mai. Ia, malo lava foi, faafetai le mafuta mai. E le gata i lea, i le ganoa Sagale, talofa lava. Faafetai tele lava mo le faafeiloai mai. Ia, feiloai atu foi i le agaga faaaloalo. Malo le pale i feau ma galuega o tofi o lenei aso. Ia, tatou mafuta fea ia, i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia, lea la ua maua atu, ia, o i ina i le matamatagi i Aleipata i le afioaga o Saleapaga, malo le soifua, lea ua maua atu le tulaga o lo o e afio ma papaaao ai. O a mai le tau i lo tatou atunuu? Ia, e le gata i lea, ia, masalo o tausami ma taumafa sau faalifu taamu faikama, o le kama lava lena, ui kafiola e. Ioe. Pe na o le taamu faikama ma le miki, ia pei lava o la e ai i aiga taugata foi lea a le kitano, ioe, e le tea lava le manogi lelei o taumafa a lo tatou atunuu. O lea ua tulai mai le tatou taimi, ua 7 nei minute e tea ai nei le itula e 4. Ioe, pei e foliga mai ua tau vavevave teisi foi ia le omai i lenei aso. Ia, ae e pei o tulaga e ua o matou lenei e i ai lava i le vaitau o le tau malulu. Ia, ua tulaga ese foi nei aso, aemaise le amata mai lava i le aso, pei e foliga na tau suia mai le tau ma matou i le aso Lulu. Ioe. Ia, o lea la e i ai matou i le vaitaimi o le winter, ia, a o lea e ono, e oo i luga o le 80 tikeri le vevela o lo matou itumalo nei LA i lenei aso. Ia, faafetai, faafetai i le ganoa, ia, o lo o matagofie saunoaga foi ma faamatalaga o mea o lo o i ai le soifua o lo tatou atunuu, ae tainane foi, ia, o lo outou faaaitu i lenei vaega o le aso. O lo o faapea mai i le ganoa Tofu i Moana, Mailata Tavita ma Faauluuluga Viga i Laoa Fiame, o mai kākou eva i i. Ia, ioe, faafetai tele lava i le ganoa. Ioe, o le tulaga lena o le share. Omiomi mai lava le live po o le like, ia ma share atu le tatou polokalame valaau o ma paaga, ia, e faatumu mai le tatou fale nei i lenei aso. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai i le mafuta mai foi o le Afioga i le Suafa, lau Afioga Pei. Faafetai i lenei foi taeao fou o le tatou mafutaga i luga o peau tafailagi. Malo le soifua manuia i le sa seelua ma le auaunaga, lea foi faatoa feala mai si o matou pitonuu i Kuiniselani. Faafetai pe afai o lo o vaelua tutusa lana pule faasoifua a le Tapaau i le lagi i lo outou soifua laulelei. Manuia le mafutaga faiva o lenei aso po o le afiafi i lo outou, ia, malo. Faafetai tele lava Pei, lea ua maua atu, ia lena ua maleifua mai i fanuga matagofie, o le agalelei lava o lo tatou Atua. E ui lava ina maua foi nai tala ua toe foi atu ia le pandemic i ina i le tou itu, ia, ae e i ai le manatu o lo o tausia i ona aao agalelei ma le filemu ia lo outou soifua. O i matou e le itiiti le alu o le faamai, ioe, e kulaga ese le mea lea e i ai. Ia, e pei ua ta fealuai atu lava, ia, a ua ka le iloa po o afea ka ke maua ai. A, ia, ae o le faaeteete lava, ae faafetai tele lava saunoaga faafeiloai mai, ia, e tainane foi o le taimi faaavanoaina mai mo lenei auaunaga. Faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le fetalaiga ia Fiaui Vitaoa Toolima. Masalo o pisi lau susuga i lenei vaitau, ae faafetai i le Atua. Ia, ua tatou oo filemu mai i lenei tausaga fou. Ia, matau atu foi o lo o lagimaina pea le soifua manuia i lau tofa. Ia, faafetai tele lava i le feiloai mai, faafetai foi i le faatasi mai. Faatalofa atu ia Iose Lalau. Ia, faafetai lava Iose i le faatasi mai ma le saunoaga matagofie foi, ia, e feiloai mai ai. Agalelei le Atua i fuafuaga o lo o feagai ma lo outou paia ma lo outou mamalu i lenei vaega o le aso, ia faapaolo pea ona aao, ia e manuia ai a outou faatautaiga foi o lo o feagai ai. E le gata i lea, o le faafeiloai atu ia Fagaloia Samuelu, ia talofa lava, malo le soifua manuia. Ta atu foi la le isi pese lea, ia, e tatou te fiafia atili ai, ia, i le tatou feiloaiga i lenei vaega o le aso. Tautua atu pea mo lo outou paia le siufofoga o le taeao fou. Ai le maua. Molimoli atu pea aua la outou faafofogaaga Samoa, tatou faafiafiaga aufaipese sui fefiloi. Ia, i lenei vaega o le aso ua tulai mai le tatou taimi ua 16 minute tea ai nei le itula e 4. E faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Taueitu Paulo Semi, Paulo Semi, faapea foi ia Siusiu Taulapapa. E le gata i lea o le faafeiloai ia Faga Fagaloia Samuelu, mea fou le autuli, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai tele lava i lo outou mafuta mai. Ia, e le gata i lea o faamanuiaga, o le faafeiloai mai, e momoli atu ai le agaga faafetai e tusa ai o ia foi finagalo matagofie e pei ona outou molimoli mai aua lenei auaunaga. O se agaga fiafia foi ina ua matauina o lo o i ai nisi o le tatou atunuu o lo o mafuta mai e pei o Afioga ia Iliganoa Sagale, ia, malo lava faafetai. Stevie Vaivai, talofa lava Stevie, malo le soifua, lagi e mama i lau susuga. Ia, faafetai i le faaavanoaina mai o taimi tatou mafuta ai i le tautua foi a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Pei ona talatalanoa atu i le taimi ua mavae, ia ua tulaga ese foi ia le alafai mai i lenei aso, ia, o le aso ananafi, o lea e matau atu e pei na tau suia mai ia le tau a matou i le aso Lulu, pei ua fai si vevela, ae malulu po, ia o tulaga o le tau ua le mailoa lava po o le a foi ona o galuega mamana a le Silisili Ese. E leai so tatou iloa, tatou te le malamalama tele foi i ia vaega. Ua na o le Atua lava ma ana galuega mamana, ia e silafia e ia ma e pule aoao ai pea lava o ia. Ioe, ae o le tulaga sili ona matagofie, ia ona o lona mafutaina pea o le soifua ma le ola, ia ua tatou mafuta ai foi i le manuia, ua tatou fetalanoaai, e ui lava o lea ou te tautala atu, ia ae tou saunoa mai foi i ia vaega ua fausia foi i le poto faaneionapo e televavave ai ia fesootaiga, ia ae o mea uma lava na tapena e le Atua i lona mataisau silisili ese, ia mo le toamalie ma le filemu o i tatou o tagata. Na la e molimauina foi i faamaumauga o le tau, o le a se taimi, ia ona avatu foi lea o se vaega o faamaumauga a le tau o lenei aai o Long Beach, ia, se i outou silafia ai le tulaga ese o lea e sama matou, ia o tikeli ia i ai le vevela, ia, a, e pei lava e le o winter, o lea ua toe oo mai le sama e le i afa le winter. Ae o le tatou vaavaai atu i, ia o le tatou polepole lava o tatou, aua o le natura lea o le tagata e e saigofie lava. A malulu tele foi, ia, ua faapena, ae a vevela tele foi, ia, ua alalaga i luga, ia, e, ae o lo o toamalie lava. Lagona o le tagata latou ia e fifilemu, ia, ma faanonomanu pea i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua, o ia na te auauai mai ona lelei mo i tatou uma. Ia, ua fai si leva tatou te le o toe feiloai alii Seu, a, ia ae faafetai o lea ua maua atu, ia, o lena lava e te soifua. Ai faapea ua e lua faauouo ma le Koviti-19, ia ae faafetai o lenei e maua atu, ia o lo o lagimaina pea lau Afioga, ia ua tatou feiloai ai foi i lenei aso. Faafetai le feiloai mai. Ia, o a mai le malulu o lo outou itulagi, ia leaga o outou e toa ai le snow, ia, ae faafetai i le faatasi mai. Ia, o le a ta atu foi se isi a tatou pese lea, ia na tatou asiasi atu lea, ia, po o le a se vaaiga o le tau iā Long Beach i lenei aso, i le faatasi mai o Elena Leala Manua. Faafetai i le faatasi mai ma le feiloai mai. Ua Ia, o lena sa outou faafofoga mai, ia, i le siufofoga matagofie o le Susuga ia Felice Mikaele, ia, ma lana faafiafiaga lena e pei ona taina atu mo lo outou paia. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le Afioga ia Telea Pele, e le gata i lea, o saunoaga faafeiloai mai foi, ia, e pei ona saunoa i ai. Faafetai tele lava Telea e tusa ai o le mafuta mai. O se vaaiga i ai i le tala o le tau i le feagai ai ma lenei aai o Long Beach o lo o faapea mai, na oso ae le la i le taeao ana taeao ina ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 7. O lo o i ai le faamaumauga e 7 minute tea ai le 5, ia ona goto lea. O pasene o le susu o le ea o lo o feagai ma luga ae o lenei aai o Long Beach e 16%, ma le savili o lo o agi mai sisifo, matu i sisifo i lona saosaoa e 3 maila i le itula. O le vevela o le la e pei ona faamauina i le tatonu o le 12 i lenei aso, 85 degree Fahrenheit lona vevela. O lea ua lalata nei i le itula e 5, ia lea ua pau te isi ane i le 83 tikelī. Ia, o le a i ai suiga i le vaeluaga o le pō ananei, ia, o le a pau te isi ane ia i le 65 degree ia lona mafanafana. O le aso Toonai ia taeao lea pe a aulia i le alofa o le Atua, o le maualuga o le vevela i le aso a taeao, 81 degree Fahrenheit, 57 degree lona maulalo. O le aso Gafua, 80 degree lona vevela, 55 degree le maulalo. 71 degree le vevela o le aso Gafua, ia, ae 52 degree lona maulalo. Ia ona faasolosolo atu ai lava lea, ia seia oo foi i le na vaiaso fou, ia po o le a foi se suiga o le a i ai. Ia, o tulaga na o le, e leai se faailoga foi e faailoa mai, ia o e taulatalata mai ai se timu i lo matou itulagi. Ona o le vaaia lava o le susulu malosi mai o le la, ia, toeitiiti foi goto atu ia ona sau foi lea o le malulu. Faasolo lava lea i le taeao, ia e ka lava le fiku o la e malulu. Ia, ona feauauai ai lava lea faapena, ia, o le alofa o le Atua e tusa ai o vaega o lana foafoaga, ia, i lenei aai o Long Beach, ia, e tainane foi o lenei itumalo LA. Ia, toe faafeiloai ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo, ia, i le paia foi o le au mafuta, i tupu ma tamalii, o faletua ma tausi, o saoao ma tamaitai, ia, i le faatasi mai i lenei vaega o le faaauauina o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Ia, ausi mai le faafofoga o nisi nei a tatou pesepesega aufaipese, ia, o le a tātāina atu pea mo lo outou paia. Oh, down the Vaisigano, down the river flows, down the Vaisigano, oh, where my darling goes. Oh, down the Vaisigano, down the river flows, down the Vaisigano, oh, kiss but never tell. Sauia oe la'u pele, pe solo te faamaoni, i nei maolota so o se i o o i le oti, ae fefesi oʻu loto nei oʻu mao olioli, i te ia ane ua le taulau, fola vale falaoli. Oh, down the Vaisigano, down the river flows, down the Vaisigano, oh, where my darling goes. Oh, down the Vaisigano. Vaisigano, down the river flows. Down the Vaisigano, oh kiss but never tell. E tiga lava, se ala gaoa, po o se lave lave mai o se lotoa. Ai ua le mawhai e le manu e o sopa, e tau o so lava i le mea pokisa. Oh, down the Vaisigano, down the river flows. Down the Vaisigano, oh where my darling goes. Oh, down the Vaisigano, down the river flows. Down the Vaisigano, oh kiss but never tell. E tiga lava se ala gaoa, o se lave lave mai o se lotoa. Ai ua le mawhai e le manu e o sopa, e tau o so lava i le mea pogisa. Oh, down the Vaisigano, down the river flows. Down the Vaisigano, oh where my darling goes. Oh, down the Vaisigano, down the river flows. Down the Vaisigano, oh kiss but never tell. Oh, down the Vaisigano, down the river flows. Down the Vaisigano, oh where my darling goes. Oh, down the Vaisigano, down the river flows. Down the Vaisigano, oh kiss but never tell. Down the Vaisigano, down the river flows. Down the Vaisigano, oh where my darling goes. Oh, down the Vaisigano, down the river flows. Down the Vaisigano, oh kiss. Lea ua tulai mai ma faailoa mai le tatou taimi toe 27 minute ia ona tā lea o le itula e 5. O o loo talia pea ni a tatou tala mai lo tatou atunuu, ia ona o loo ua le maua mai foi se faamatalaga ia po ua foi se tulaga lelei le faatafagasegase foi o le afioga ia Tauā Lalovi Tafua, ia o se tamalii foi lena o loo lagolago malosi mai i le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, aua le logoina mai o tala mai lo tatou atunuu. Ia ae o loo talia pea i lenei vaega o le aso, ia po o i ai se tala mo le faaiuga o le vaiaso mo mai lo tatou atunuu. Ae e i ai nai upu ua ou mafaufau e se i o tatou talatalanoa i ai i lenei taimi i le polokalame faaauau a le saafi a le faioa. Pei o le aso Gafua na se i mavae atu nei na o tatou talatalanoa ai i le matautia o le valoaga lena na valoia ai e Nafanua se Malo mai le lagi mo le sailigamalo a susuga foi ia Malietoa ma le susuga ia Sua. Tele lava ni mea aoga tatou te maua mai i lena foi tala ofoofogia na tutupu i laueleele o lo tatou atunuu. Aua e faapena aga a tamalii o le atunuu i ona po ua mavae. E le faumalo, ae saili malo. A manatunatu foi ma o tatou mafaufau loloto i ai i le taimi foi na le maua ai se toamalie ma iu ai ina fetauai ni itutaua se lua i le va o tamalii o le atunuu. Ia ona o le agaga lava lena, o le saili malo. Ia ma ua le mafai ai ona foia i le tu mamalu a lo tatou atunuu i le va o alii, ia ona maua ai loa lea o le isi fuaitau lena ua fau malo. Ae peitai ane, e tele lava se, se lesona mo i tatou na tatou maua mai ai i, i faaiuiuga foi o, o nā tala. Leaga a manatu i ai i mea na tuufaatasi i ai Malo ina ua uma taua ia, tusa e uma taua ae puleesea la Malo. E tutupu taua i le isi vaega o le atunuu ona ua faumalo le isi alii i le isi alii ma fano ai le soifua o tagata. Ae ave le, le mea na mafua ai ona tau, ia, tuu i le isi pito o le atunuu. Ae ese la le matagofie o le tulaga lena na oo i ai le finagalo o le na atoa i ai paia i lana, i lana vaaiga, po o ao. O le mafuaaga foi la lena o le oo atu o le sailiga malo po o le sailiga ao lea a le Malietoa, ia, ua leai se mea. Ina ua faatino le finagalo faatamalii lena o le tamaitai vavalo o Nafanua sa i ai uma ao e fa o le atunuu, i o ao fa, o le fa lena o ao, ia, i i i le fale Tumua. Ia, e le, e le itiiti lo tatou agaga faafetai i lea manatu ma lea tofa na oo ifo i le tamaitai. Leaga ua ia silafia lelei, e leai se mea o le a ia taofiofiumiina ai mea ia. E le ni mea totino ia te ia. E ui lava ona o se, o se, e pei e foliga mai o se, o se faailoga, a, po o se tulaga e, e tatau ona maua e le tagata ua, ua i ai le, le malosiaga e tulai mai ai pea i le taua ma faaolaina ma manumalo. Ia, e pei la e foliga mai, na ese lava le manatu o le tamaitai o Nafanua i lena tulaga. Lea lava na tatou maua le tala, na iu lava ina manatu ane faapea, e sili le toe faafoi. E le, e le laumaua lea ituaiga tofa ma lea ituaiga manatu. Excuse me. Ia, ae ina ua mutimutivale le alofa o le finagalo o le tamaitai, ina ua tautuaupega le sailigamalo a le Malietoa ma Sua, ia, e le o ia te au se malosi faataulaitu ou te itea ai ma ou malamalama ai i uiga o le finagalo o Nafanua. Ae foliga mai i la'u tilotilo i ai i le siosiomaga o le tala, ona e ui lava e le i talitonu o tatou tagata i se Atua sili ona maualuga atu nai lo ni atua faalelalolagi nei, ae leaga e le misi lava, e le i faapea na fai e le lalolagi, na fai e le Atua le lagi ma le lalolagi ma mea na i ai ma tagata, ona tuu ai lava lea faapena. Leai, e galue lava lona agaga, e fofo malie ai ia ma tauaveave malie ana meaalofa i mauli o tagata taitoatasi i lena foi vaitau, ina ia lalaga ai ni mea lelei. Faatalofa atu i le faatasi mai o MJ Tom Lefua, faapea foi le susuga ia Moemoe Pese, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, tatou tau fai lagona uma lea tulaga, ia tatou te tatalo ai mo ni manuia o lenei tausaga fou, ua tatou soifua ma ola mai i ai. Faafetai tele lava Moemoe. Ia, e le gata i lea, o le tapuaiga a le faletua ia Soli Ulale o lo o faatasi mai, malo lava le soifua manuia, lo le galulue i lenei aso, faafetai le feiloai mai. Ia, e pei o tulaga na tatou te vaai i ai, leaga e le faigofie ona o tatou manino ma pe sa silafia e Nafanua i lona foi malosi faa, faaitulua na i ai. E le o maua ai e tatou se tala po o se mau foi faale-Alataua, ia pe na silafia e, e, e Nafanua le Atua Soifua o lo o tatou tapuai ae e, e pei o le manatu ma le vaai atu i ai, e le tuulafoaiina e le Atua ona tagata. Ma le talitonuga lena, e le i fai mea tuulafoai le Atua i ona po o, o le tiavavau o le atunuu. Sa auai faatasi pea ma le agaga o le Atua ma le mana alofa o le Atua e musuiaina ai ia mauli o lana fanau i lena vaitau, e fua foi i mea na tutupu ane i lo latou foi vaitau. Leaga a manatu i ai i tulaga na, ia ona tatou maua ai lea, e ese le, le faigofie ona mafuta mai le Atua i le tagata i na ona po. E peiseai na, na ʻiʻite ai ma lagona ai e tagata e i ai lava se mea lelei e tatau ona fai. Aua a manatu i le fafatuga o measina a lo tatou atunuu, e oo i upu ma gagana. E leai la e, o i ina tatou te iloa ma malamalama atili ai, e o mea uma lava mai le Atua. E oo mai lava la i aso nei ma nei ona po, ia, e le o faapea o mafai lava ona toe tupu se mea fou o mafai ona o tatou talitonuina, e mafai ona o tatou faatusatusaina i le poto ma le silisili ese o le, o le atamai faale-Atua na tuu i augatama na amata mea ia. Tulaga foi la lena e ofo ai pe a tatou manatu i le tali na tali ai Nafanua ia Malietoa ma Sua. Omai ai nā foi. Ua leai se ao, ae o i nā tali i lagi se ao o lo lua malo. Ia, e matautia lea valoaga. Ae le i faapea foi na, e le i tino mai lea valoaga. Na tau lava. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Ohana Matautia. Malo le soifua manuia Ohana. Ia, faafetai tele lava o lena e pale mai foi le soifua i le faaiuga o lenei vaiaso. Malo le folau. Ia, o tulaga la na pei sa tatou i ai i le aso Gafua na se i mavae atu nei. Tele lava se lesona foi na o tatou maua ai. Le gata la o le foi Malietoa ma Sua, ia, e ui lava ina le pale i le tulaga na o la manaomia, ae le itiiti foi le meaalofa a Nafanua na foi mai laua. E le i faapea la, aua e pei e foliga mai e, o lou lava vaivai na o au, e le i foi fua Malietoa ma Sua. Na foi ma nisi o meaalofa taua, meaalofa anagata, ia aua ana, ana le, ana le māualuga na meaalofa, se manu e, e, e fano lava ma avea e, e le Atua soifua o nā foi tamalii o le atunuu, e le mafai ona o tatou pepese ai i nei aso, ma o tatou talatalanoa e faamanatu ai meaalofa ia na foi mai, ma aumai mai i le ana o le tamaitai po o lona maota e fili ma puletuu. La e oo mai le aso, le maualuga ma le taua, tatou te iloa ai, e lei e le i faatamala foi Nafanua e ave se tali lelei e faamalieina ai nei tamalii saili malo o le atunuu. Ae se i o tatou mafaufau muamua la, i le i se tasi foi o o upu a le atunuu tatou te manatunatu i ai. E faapea, e pei e foliga mai, e foliga mai le manatu o nisi, ua na o tupulaga lalovaoa e faatau i ai le upu lea. E faapea ai la le faataotoga o le fasi faitau lea, o le tausea le soifua talavou o tupulaga i tu faaaloalo. Tausea tupulaga talavou ma o latou soifua i tu ma aga faaaloalo. Ia, e le faigofie foi ia upu na fafatu e lo tatou, e o tatou augatama ua mavae. Ae se i o tatou mafaufau atili pea i ai. Pe moni lava le faitau a nisi foi o tamalii o le ia ma nisi foi latou te silafia lea muagagana. Ia pe moni lava ua na o tamaiti, tupulaga talavou ma le tupulaga 3 ma le 4 o le tatou atunuu e fetaui i ai. Ia po o se upu lava foi na fatu e tuaa ua mavae mo le soifuaga lautele o tagata taitoatasi. Ia, e faafeiloai atu ai la i le excuse me, i le faatasi mai o Vaiu a le Tuimanua Tumoe Ale, ua mafuta mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, ae ta atu foi se tatou musika lea, ia, mo lenei taimi i la outou faafofogaaga. Samoa. Ia, o lo o molimoli atu pea aua la outou fita faafogafoga Samoa, ia, ia faafiafiaga foi a aufaipese, ia mo le faanofogofieina foi o finagalo aua le feagai ai ma tiute tau faaiuiu o lenei vaiaso. Mea e masani ai tatou, e oo loa i le aso Toonai, aso Faraile po o le aso Toonai. Ia, e leai lava nisi feau e masani ai tatou, soifuaga ia o Samoa, tapenaga uma aua le Aso Sa. E ese le maualuga o finagalo o tagata o lo tatou atunuu mo le aso lea. Le aso lea ua taua o le Aso Sa. O le aso ua sa mo le Alii. Leaga e sausau lava ia fuafuaga fai o le vaiaso ma lona amataga, e pei e tulimatai lava ia nisi foi o tapenaga i le faaiuga e ave i ai le faamamafa. Ia o le soifuaga masani lava o tatou Samoa. E amata gaoioi mai lava le tapenaga o le Aso Sa i le ogatotonu o le vaiaso po o le amataga foi o le vaiaso. Ia aemaise la i le itupa o tamaitai, faamama ia laei foi po o lavalava sa faaaoga i le lotu i le isi Aso Sa. Ia, tautau lea faamamago, oo atu i le faaiuga o le vaiaso, ia amata ona faamafolafola i le auli, ia ina ia oo mai le isi Aso Sa, tapa atu, o lea e mautu lelei. Se i vaai la i le maualuga o manatu o tagata e tapenapena aua le Aso Sa. E ese le matagofie o aga na a le tatou atunuu. E le gata foi la i lea, ia, e faapea mai ia taupulega a toeaiina, ia, taatia le upega lena, o muamua i uta e toto ia, e polili tiapula i le toonai o le Aso Sa, lea na mavae atu nei, ia, ma soosoo atu lava ia sa outou galuega i uta. Ae taatia le upega se i lakalaka i le faaiuga o le tausaga, ina ave foi lea tatao aua se i'a o le Aso Sa. Silasila la i upu. Tausisi lava manatu mo le Aso Sa. Ia a lea o lena, ia, tapena ane se a foi, se popo i lenei vaiaso. Tele mea fai i le Aso Sa. Ia fai o le lafoga a faletua ma tausi, ia, toanai foi a le aumaga ma, ia, a o le ipu foi o le peleti o le faifeau. Se tagai, e pei e faatino lava le lautelega o le soifua o le Samoa ma ana polokalame fai feau e masani ai, aua le tautuaina o le Atua ma lona finagalo e ala i galuega fai a Ekalesia. Ia, alausu ane le teine po o le tama o le a alu i lana galuega i le aso Faraile, a ua leva ona ala le loomatua. Faatalitali ne i te i ua moe umi ala mai ua alu le tama ua usu i lana galuega. Malie si au tama foi. A e a maua lou totogi, ia, faamolemole faapolopolo mai aua mea fai o le Aso Sa. Ia se i faauta la ia. E pei e faapena ia le tatou soifuaga nei. E mata lava mea uma i le Ekalesia ma galuega fai faapena e tautua ai le lotu. Ia, lea la ua aumai le pese mo le manao o le tamaitai o Vaiu o le Tuimanua, tau laia sou sei. E pei lava o le pese lea a le fauula, Vaiu. Oi, Everlasting Light. Ia. Ua lelei se i ta mai la pe, aua e pei e pau lava le pese lea e tau i ai ou lagona o le tau laia sou sei o le pese a le fauula. Ia o tama tuai lava, leaga o matou tama lava na. Ia, ae se i fai. Ia usi mai loa la le faafofoga. Pese lenei na talosagaina e le tamaitai o Vaiu o le Tulimanua, ia o le a taina. O lea ua faailoa mai le tatou taimi ua i ai, toe tasi nei le minute ona ta lea o le itula e 5. Ia, atonu o lena ua faamalieina foi Vaiu o le Tuimanua i le finagalo e tusa ai o le pese na talosagaina, ae tainane foi o le faafofogaaga a lo tatou atunuu. Ia, e pei e foliga mai e moni lelei lava lau taumate i le pese lea na na ou talanoa atu ai i le taimi ua mavae. Ia, ae ona o tupulaga foi i nei aso ua o latou faaaogaina foi fati, ia, a o nisi foi o upu o pesega i taimi ua mavae, aemaise o pese tuai, ia, e faamalieina ai o latou manatu i ni mea o fia tusi foi ai ni a latou pese. E pei lava la e foliga mai ia, ina ne i eseese i manatu, aua e faapea mai nisi, ia pe tau fiafia pe o fatuga foi na fatu faasalemausau, auā ia faafiafiaga. Ia, a o lea ua ave e vivii ai i le Atua i le fati ma mea faapena, ia, e tailo i ai e taofi eseese foi i manatu ma lagona e tusa ai o le vaega. Ia, ae aua e pei e foliga mai e i ai foi le pese a le Rosa Paepae, ua o le fati, o le taina o laau, ia ma nisi foi o upu tuai o le pese, ia a ua agai e pei e tautatai ane i ni nai fatuga e fai ai ia tapuaiga po o lotu foi a nisi foi o ekalesia. Pei la o le matau atu foi la lea i le pese lea pei ona talosagaina e Vaiu, ia, tonu la o tulaga na, o le taina o laau, o le fati, ia o upu amata o le pese, ia, ae ua ese le auga ua alu agai i ai le faamoemoe o le pese. E faafeiloai atu i le faatasi mai o Iose Lalau, o lo o faapea mai lona finagalo e moni ma faamaoni soifuaina. Si o tatou olaga tonu lava lena sa tatou tutupu ae ai i Samoa. E fuafua lava mea uma i le Aso Sa. A faasoasoa le totogi, e muamua lava faatea mea a le lotu ma mea faalenuu, faatoa fai le aiga. Ioe, e ese lava le lo tatou vaai i le matautia o le tapueina maiga o lo tatou ola e nai o tatou matua ma tuaa ua mavae. Ina ua faakerisianoina ma ua malamalama i le finagalo o le Atua ma aoaoga a le Ekalesia ma le Talalelei ia Iesu. Ese lava le tapenaina e le Atua o loto o tatou tagata. Maimau e pe a faapea o lo o faaauau pea i nei ona po. E matautia, leaga e pei o le mea lea ua saunoa i ai Iose. E fuafua lava mea uma mo le Aso Sa. E le faapea la ona o le aso, ae o le faamoemoe o le aso. Ae o le itu loloto ma le itu taua o le faamoemoe o le aso, ina ia le gata ia lelei le tapenaga i le itu i fafo, ae sili ai ona momo'o ina ia maualuga ma lelei le faamoemoe i le tapenaga o le soifua faaleagaga. Aua e tatau lava ona olua. Aisea e tulimatai ai faatonuga ma polokalame o feau ma faiva o le vaiaso atoa i le Aso Sa? A tapena la faapena le fuafuaina pe afai lava o le, o le, o le tamā o le aiga ma le tinā o le aiga o lo o i ai le fuafuaga atoa o le mea e tapena ai le fanau, ia, o le mea pito sili ona taua ina ia aveavelua ai pea le tapenaga o mea ia. Ae aua ne i matele ma lilifa agai i le tapenaga ina ia aua ne i vaai mai le nuu e le o pusa le suavai i le tunoa i le taeao o le Aso Sa. Aua e alu lava ma le faaupuga, e kopekope ia faiga o mea, e mataga le vaai mai o tagata. E pei o isi na lagona, e mataga le vaai mai o tagata o faapei tatou. Ia, o le itu la lena e momoo i ai, ina ia aveavelua le agaga ina ia lelei ma tapena tonu i le taimi e tapena ai mea uma, ina ia aua ne i matau mai le nuu o faapei atu ia le tatou aiga. Ia, a ia silisili ai ona manatu ane faapea, ia matau mai le nuu, e ese lava le tapenaga o le lotoifale o le aiga lea. E le gata e naunau ina ia lelei ia mea vaaia ma le tapenaga o le itu i tua o le soifua o le tagata, le itu i fafo. Ia ae matau mai foi i aga ma amioga a le aiga lea. E fai mea fiafia i taimi uma. E selo lava ni tulaga faigata o le feagai ai ma feau ma, ae tapena fiafia ona o le la e i ai le loto atoatoa e tapena ai le itu i fafo, ia faatasi foi ma le itu i totonu. Se le matagofie o lea tulaga na soifua mai ai lo tatou atunuu. Faafeiloai atu ia Penetito Mika, ia, malo le soifua manuia. O lo o mafuta mai le susuga ia Penetito i le aai matagofie o Sini i Ausetalia. Faafetai lava. Ia, o se isi foi lea pesega, pese a Sui Filoi, ia, mo le vavaeina foi o foe o le tatou mafutaga i lenei vaega o le aso. Early in the morning, she would gather all her island goods and pack them as she starts another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies. Smiles and wipes her sweat up from her brow. Continue, moves on, and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Later in the evening, she would gather all her island goods, pack them as she ends another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing now, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sings sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway. O lo o faafiafia atu pea auā la tatou mafutaga ma le alaalafaga i lenei itulā o le pō. Ia le afioga ia Faanana Jerome Gray, ia, auā lava foi lo outou fita faafogafoga mai. Faafeiloai atu ia Utuvai Toleafoa, talofa lava Utuvai, malo le soifua manuia. Ia faafetai mo le lavelapo a lea ua agiagia mai. Malo lava. Faafetai tele lava i le mafuta mai. A o le upu la o le muagagana a lo tatou atunuu, pei o upu e talanoa ai le aumatutua i taimi ua mavae. Tausea, talavou, mo tu faaaloalo. Tausea le talavou mo aga ma tu ma aga o le faafaaaloalo. Ia, o le a so outou finagalo i ai i lea vaega? Ia, e faafeiloai atu ma faatalofa atu ia Tuasivi Toleafoa Talitimu, ia le gata i lea o Amanda Tafa, o lo o faatasi mai i Brisbane, Ausetalia. Ia, malo le soifua manuia. Faafetai tele lava i le mafuta mai. O lea tatou te tomanatu i le soifuaga o lo tatou atunuu. E pei o polokalame uma o le vaiaso atoa, e auga lava faamoemoega mo le Aso Sa. Galuega fai e le gata o le lotoifale lava i totonu o le aiga, ia, i so o se itu, i le tulaga o lo o i ai ma nonofo ai, seia oo i tala atu o le mea o lo o nonofo ai, agai i le gataifale, fuafuaga fai i feau ma galuega. Ia, a o le talaloa foi ma le tuasivi i le vao i faatoaga e galueaiina. E pei e faatatau uma lava mea uma mo le Aso Sa. A fesili la, aisea e na o le Aso Sa ai? E le na o, e moni lava e le na o le Aso Sa. Ae pei o le uiga e faaaogaina ai le upu o le Aso Sa, ona o le aso tonu lava lena e feagai ai ma galuega faale-talalelei maua i totonu o lotoifale o Ekalesia. Ia, e faafeiloai atu ia Julieta Uli o lo o mafuta mai, talofa lava. E faapea foi ia Taoipu Feagaimalii Elia. Malo lava le soifua manuia. Faafeiloai foi i le agaga faaaloalo i le afioga ia Mano Paulo Fano. Talofa lava. Malo le soifua manuia i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia le gata i lea, ia o le faatalofa atu i le susuga ia Alii Muamua Iuta Tulivae, o lo o mafuta mai Aukilani i Niu Sila. Ia, ae a faapea la e o nisi na vaega o le soifua faa-Samoa o lo o taumafai e lalaga ai i luga le soifua auauna o talavou, tupulaga, fanau. Ia, o le a la se manatu i le upu lena faamuagagana a le aumatutua o lo o faapea mai, tausea ia le talavou po o fanau po o le lalovaoa, upu na e ave i tupulaga fou, fanau, lalovaoa, tupulaga. Ia ona i ai lea o le atoaga o le upu, tausea talavou mo tu faaaloalo, tu ma aga faaaloalo, faatamalii. O le a la so outou finagalo i lea upu? Faamata e le aafia mai foi i le soifua tapena lena o le Samoa mo le Aso Sa. Aua a faalautele le upu lena o le Aso Sa ua faaila atu i la outou faafofoga. Ia, e leai lava nisi tu ma nisi aga e faatino i le Aso Sa. Ua na o tulaga e aoaoina ai le talalelei a Iesu Keriso, ia aemaise foi o lo tatou pale feagai ai ma le silisili ese o lo tatou Atua o lo o afio i lagi. Pau lava na o vaega e feagai ma le soifua o le tagata Samoa i le Aso Sa. E le mafai ona nofonofo lava se toeaina Samoa a, laa atu ma sana opoopoga niuafa, a, ia, tago atu i lana mea sa saafa, laa i le saafa o lo o i lalo o le sasalapa, fai le sasagaafa i le aoauli o le Aso Sa ina ua maoga i le toaga'i. E le mafai foi ona tatou tilotilo atu ua amo se iliafi a se, a se taulealea, ae alu fai se tāaga tele lava i uta i le taloloa i le Aso Sa. Pe tatou te faalogo atu foi o tā le apa a le Komiti pe ili mai le faili a faletua ma tausi i se latou galuega i le vai i le Aso Sa. E leai. Pau lava leo tatou te faalogoina na o leo o logo e tā mai i le Aso Sa. Ia, o tapuaiga i le Atua. Ae o le tapuega lava ia o le fatuaiga, e pei e faasisi lava mea uma mo le tapenaga o le Aso Sa. Ae alu atu faatasi ai la ma muagagana ia o le tatou atunuu. O le a se silafia i ai e ono felata'i mai ma le talitonuga lea ua i ai tatou. Ia, faatoa ane lava i ai se finagalo, tatou taufai faasoa, palepalealuga mai le tatou saafi a le faioa i lenei aso. Ia, tatou te femalamalamaai ai, e le gata o taimi ua mavae sa soifua ai lo tatou atunuu, ia, ae le tatau lava ona o tatou see ese ma lea vaega na aoaoina ai le soifua. E ui lava ina ua pale mai ma fealumi mai ma fenati mai suiga o lenei talutalu fou. Ia, ae i ai lava le manatu e le tatau lava ona see mamao ese le sa o sa tapue mai ai le soifua o le tatou atunuu. Tulaga lava na e tatau lava ona tatou manatunatu i ai. Pei la o lena upu ua faamuagagana, tausea le talavou i tu ma aga faaaloalo. Ia, o le a tuu atu lava i ina i lo outou finagalo, ia po o le a foi se fesoasoani mai i le tatou mataupu. Ia, ae ta atu le isi a tatou pese lea, ia ona sosoo ai lea ma tatou faaaliga faapisinisi. Samoa ua pai mo stay. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. E au Rupio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina o lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le El Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're away. Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Vela mai loa o le tama se faalaiti. Ngā pese ange i so le ngā le oso fia ai le me maua. Talofa e. Ia o le a lou manatu i lenei taimi? Ka ki koe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I taimi o le ia aemaise lava le tama le ia o le matou aiga e selau lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e ke kau silafia se fale mo i. O lena foi na tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Arupa Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i mea E maua uma i ina se te alu atu ua uma ona sound le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805 o lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina o lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupio's Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupio's Junior Market. O lea ua 27 nei minute e tea ai nei le itula e 5. Ia, e pei ona outou faafofoga mai ai, ia, o si faleoloa lena e maua uma ai vaega e gaosia ai taumafa faa lo tatou atunuu, ia, e le na o Samoa foi o lo o autovaa i ai, e tainane foi o nai o tatou motu tuaoi ai e pei o le atunuu o Toga, ia ma nai tagata Fiti, ioe. O taumafa vela ia faa lo tatou atunuu, ia, e pei o taumafa o lo o momoo pea i ai, o le sapasui, o le falai mamoe, o le kale mamoe, o le faalifutalo, ia, ma nisi lava kuka e fefiloi solo ai lava, maua mai le Aso Tofi seia oo atu i le Aso Gafua. Aso Tofi, Aso Faraile, Aso Toonai, Aso Gafua, ia, o aso na e te maua i ai le taumafa faa-Samoa. E le mamao tele atu ma le fale ualesi foi a le Siufofoga o le Taeao Fou, le tulaga o le pisinisi lea o lo o lagolago malosi mai pea, ia, aua lava foi le faaauauina o le tautua a lenei auaunaga a le Siufofoga o le Taeao Fou. Ia, o lo o le maua mai pea se tala i o tatou fai news mai Samoa. Ia, e pei o le matau atu lava i ai, o le tele lava o galuega ma tala o lo o fai ma fua taualuga i finagalo foi o so o se Samoa i lenei taimi, aemaise ia le itu o le itulagi o lo o taoto ai le faigamalo tutoatasi a Samoa. Ia, o tulaga i le taumafai atu a le Malo, ia, mo lana faiga palota i le tausaga fou. Ioe, e pei e foliga mai e le faigofie le palota o lenei tausaga fua i le palota i le paeaiga talu ai, le 5 tausaga ua tea atu, lea la a tau maea. Ona e foliga mai o le faiga palota i le taimi talu ai 2016. Ia, e pei e foliga mai lava e le i matuai iloga ona tele i ai manatu e faaali o le atunuu, ona e sa le mafai ona lagona tele ia le leo o tagata o le atunuu. Fai o tagata o le atunuu o lo o nopiai mai nei lava i lo tatou atunuu i Samoa, ia, a o fafo foi, e pei o i matou i Amerika nei, o Ausetalia ma Niu Sila. Pei la e tulaga ese ai lenei vaitau, o le tilotilo atu lava la i ai, ia, e pei e foliga mai o lo o avea lea mataupu ma mataupu o lo o fefulisai faalaau mamafa i le finagalo o tagata ma o latou tulimataia, ia, po o gafea a tau i ai ia le tulaga foi o le faiga filifiliga a le atunuu e ala i lana palota o lo o olioli mai i le masina o Aperila. Lea ua mavae atu ia le taimi sa feagai ai le faigamalo a Amerika Samoa, ia, ma tulaga foi faapea. Sa tetele lava ina fai campaigns a sui faatutu, ia, ma fai a latou rallies foi ia e atofa nofoaga e faatasitasi uma i ai, e le gata o sui faatutu, a o e foi e lagolagoina. O vaega na o lo o sa feagai foi ma le faigamalo a Tutuila ma Manua i le taimi ua mavae. Lea la ua mavae atu latou ua uma, o lea ua tulai mai le faigamalo fou, ia, ae toe la o le isi itu o le atu Samoa i lona faigamalo tutoatasi, ia, o lo o faifaimalie pea le tapenaga o lea vaega. O lea ua faatasi mai Anakose, ia, ua feiloai mai foi, momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, faafeiloai atu foi i le faatasi mai Ana, malo le soifua manuia, malo foi le pale i fuafuaga o lenei vaiaso sa feagai ai. Ia, o tulaga la na e pei o le vaai atu le i le taufai vevesi foi o faatosina foi o faiga pati vaega faaupufai e lua. Pei e foliga mai ai la i le matau, ia o lo o galue lava pito tasi ia le faatinoina o tu ma aga faatemokarasi i le faiga o tulaga lea o le faatosina. O le uiga o lena mea o lo o e pei e foliga mai e tasi le pati o lo o latou faatinoina po o le Vaega Faaupufai. Ae o le uiga o le manatu lena, tasi le pati o lo o latou faatinoina i vaega tonu o le faiga o le faatosina faigamalo faatemokarasi amiotonu. Ia, ae pei e foliga mai o le isi Vaega Faaupufai, ia, o lo o fai faalilolilo lava le aluga o le latou foi faatosina. Ia, atonu e le o toe po malae i lea vaega i le faauigaina o lagona ma manatu, aua a manatu la i le tulaga lea e taamilo ai nei la le isi Vaega Faaupufai i a latou foi i le faalauiloaina foi o le latou fuafuaga ma le tapenaga mo le palota o lo o olioli mai nei, ia, e pei e matau atu i lafoga foi a le o lo o avea ma taitai o le atunuu, ia e pei e foliga mai o lo o i ai se uiga foi lea e pei e faaulaula le lona lagona, pei e le o lo o agai i se tulaga foi lea faaamuamu ona manatu, ia ma maua atu ai i le faalogo atu i nisi foi o ana faatalatalanoaga ma le media, e pei e foliga mai e faa-Trump. O upu na na saunoa i ai, o le faa-Trump lea ua agai i ai le Vaega Faaupufai lea. Ia, ae atonu lava e le o faanenefu ai le silafia a le lalolagi o Samoa o lo o taape ese ma Samoa, o lo o i Niu Sila ma Ausetalia, faapena foi lenei atunuu. Leaga e le na o, e le faatoa faia lea ina ua tulai mai Trump. E ui lava ina o lea ua toe o ni nai aso ona uma lea o le taimi o lana foi taitaiga mo le 4 tausaga ua mavae, ina ua faatogafalea ma gaoia e le isi Vaega Faaupufai le palota na uma atu nei, ma e foliga mai lava la ua aloaia ma o lea o le a faatinoina le ave i ai o le lagolago a le tele o tagata o lenei atunuu. Ia, e ui lava ina o lo o maoae le fuainumera o tagata o lo o tetee i le iuga o le palota, nai lo tagata o lo o lagolago, ia, ae e pei e foliga mai lava ua aloaia ma o le avea e pei o se mea ua tonu, o se mea amiotonu le iuga lea ua i ai nei. E ui lava ina le aliali mai ai se itu faakerisiano ma le fai mea tonu e pei ona finagalo i ai lo tatou Atua, ae ua faalaualuga ai manatu o lenei atunuu ma taitai o le isi faiga pati faaupufai, ia mea o mea faatogafalea. A lea la e faapea mai le saunoaga a le o lo o tulai mai i le tofi Palemia o le atunuu, o faiga ia a Trump ia e pei ua faataitai i ai lea foi Vaega Faaupufai a lo tatou atunuu. O le taamilo solo i itumalo mo a latou faalauiloa, ia ma ao mai foi manatu o le atunuu, ia e fatufatu ai foi lo latou foi taofi e avea ma a latou anavatau, ia pe afai o le a faamanuiaina i le faiga palota o lo o loma nei. E pei la ua faapena ai se manatu i lafoga foi a le o lo o tulai mai i le tofi taitai. Ia, ae lilo ai i ona manatu, e leai e le faatoa tupu lea o o le faatinoina lea o le campaign a lenei atunuu. Na faatino lava e Peresetene uma e au mai i le tofi lenei, e tapenapena mo le tofi. Afai foi e silafia e le Taitai o Samoa o lo o i ai nei, ia le taimi foi na taumafai mai ai ia Hillary Clinton ia mo le tofi Pelesitene, ia e taamilo mai Hillary i le isi state ae taamilo atu le Pelesitene mea uli lea sa i ai i le isi state, e fai a latou rallies mo le faatosina, mo le taumafai mai i le tofi Pelesitene. E ui lava ina o i ina na manumalo mai ai Trump, sa faapena foi la i le taimi lenei. Sa tele lava ina taamilo solo ia le Peresetene ma le Sui Peresetene i sitete eseese o le atunuu nei. Ia, ae na taamilo foi ia le tamaloa lea, lea la a tofi nei mea faatogafalea e avea ma Peresetene o lenei atunuu. Sa taamilo foi. E ui ina faitau fia 100,000 i latou i rallies a le Republican ma a Trump ma lana campaign. Ia, ae pe na o le tai 20 ia rallies a Joe Biden. Ia, ae na alu ai le tulaga lena. A lea la e faapea mai ia upu faatauemu le foi o lo o tulai mai le tofi o le faigamalo o le atunuu. Ia, o le faa-Trump. Ia, atonu o lena e manino i ai uiga ua o le soifua foi o lea tamalii o le atunuu. E atagia mai ai o se tofa ua faaloulemaga lea vaega. E pei la o le matau atu lena i lo tatou atunuu o lenei vaitau ma mea o lo o lotolotoi ai ia fegasoloaiga ma le felafoaiga o manatu ma finagalo. Ae mo le tatou lava la polokalame a le saafi a le faioe e pei o, ia, e pei o le tulaga lena ua toe tomanatu ai i le tapenaga o le soifuaga o le Samoa. O a lava le pisiai ma le lavelaveai o feau o le vaiaso, e pei e faatatau uma le faiga o feau agai ia, i tulaga na o le feagai ai ma tapenaga o le Aso Sa. Talofa atu i le faatasi mai o Susuga i le Tiakono Toeaina, le Susuga Tavita Tauanuu, feiloai mai foi, ia, tatou taufai faamalo lava i tulaga o le soifua manuia i lau Susuga le Tiakono Toeaina. Ia, e le sese lena vaega ua e talanoa mai ai Tavita. Ioe, e iloa mamao atu lava se tagata foi lena e pei o le tagata foi lea ua o lo o taalo i se taaloga kirikiti. Ioe, e vaai atu loa ua sosoo le pe ia lana au. E oso lava la i luga o le malae ta, ae le o toa lelei le mafaufau. Ioe. E sau lava la le pauga e pei e le o manino lelei lana vaai po o le a le pauga la o le a sau e ta. Ia na te i lava lea ua sasau le pake, ia, po o a ni tulaga e oo i ai, ia e sasau atu, ua leva ona i tua le polo o feiloai ma Olo, ia a o lea faatoa sasau le pate. E pei o tulaga e faapena foi le taumate atu i lea foi taaloga, le faaaliga o mafaufauga, ia agai i mea faapolokiki. Ia, ae o lea ua savalivali atu le tatou taimi toe 18 minute, ia ona ta lea o le itula e 6. Ia, alu atu foi se isi a tatou pese lea, ia, ae se i ko lou selo. O le taualuga, o le afai mea uma. O le taualuga, o le Lima i luga, lima i luga. afai mea Oi ka fiolai lima i luga. Yes, sir. Oli oli malie se se mai ua matagofie. Faavailotino, Oi, ma si utaga foi manino. Ia fakamalii, ua na o e lava e sili. Polenisia. Ia, o faafiafiaga a aufaipese lava o lo o molimoli atu, aua lava foi le faatoagofieina o lagona, ia, faanofogofie ni vaega o tau osofaia ai e uiga masani o le soifuaga. Ia, o le aoga lava lena o pesepesega o lo o molimoli atu, ia, e faapaleni ai itu o le taavale ai o le tupe. Ae faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, se i toe tuutuu ifo lava i lalo si au mataupu. I nisi foi o le atunuu o mafuta mai, e faatalofa atu ai ia Tusipepa Tunumafono Po. Ia e le gata i lea o le faatasi mai o Leueli, Lueli Paiaaua. Faapea foi le tamaitai ia Helen Ulugaono o lo o mafuta mai. Talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, o lo o faapea mai ia Iose Lalau, matagofie ia o lau faasoa mai i itu lea ua feagai nei ma Vaega Faaupufai o si o tatou atunuu. O le tulaga tonu lava lena i le matau atu i ai foi i le Taitai o le Malo ma ana saunoaga. Ua pei o se vaa ua paulia, ua tauasu i luga le auvaa. Ia, ioe, malo lava, faafetai i lo outou matau foi i lea tulaga. E faapea foi ona faafeiloai atu i le susuga ia Etu ma le faletua ia Ausa Jennings Nuu o lo o faatasi mai. Ia, malo lava le soifua manuia faapea foi fia feagiai. Talofa lava, malo le tauatai foi i fuafuaga o lenei aso. Ia, faafetai o lena e manuia ua tatou feiloai ai. A o lo o faapea mai le finagalo o le susuga ia Leuli Paiaaua. Se e le faapena se media o le au i se vaega e tasi, fai atu ai foi. Malo. Ioe. O le pese lea na uma atu nei Lueli, e pei o lena e saafi le aufaipese i le fesaga'iga a se ali'i ma sana manamea. Pei la o lena e talatalanoa atu i ai ia le ali'i, ia, i taumafa o le a taumafa ai le tamaitai, ia pe a oo ina la mafuta. I tulaga e i ai le mafutaga, mafanafana, ia ma figota eseese na o le sami e pei e faamalau atu, ia, e taumafa ai ia. E faapena uma lava la lo tatou va nonofo ai Lueli. Aemaise foi suiga o nei ona po. Le isi taimi ua tatou saafi excuse me, tafia ai ai se pilikaki po o se eleni, pei ona taua foi e gagana o motu o le tatou atu Samoa. Ia o le isi aso e alu alu lava, ia, fia ai ai se umu kaamu ma se miki. Ioe, e le taotasi. O le uiga lena o le mataupu o lo o tau talanoa atu ai Lueli. Ua leva na tea ma le lalolagi aga a le media faapena, e pei sa faasasa ai, sa molia ai i le Tulafono le media e pei e faaituau ma a latou lomiga ma aso nei, ua faigata. A e matau lelei foi le ueli i le media la i Samoa, ia, e pei e manaia foi ae sa i ai se taimi na e saunoa ai faapena i le media la i Samoa. Ae manatu foi i le media lea i le lalolagi nei, CNN, MSA, ACP, ia, ma le ACP, ia, ma le Fox News, e le o toe i ai i le tulaga lena. A faapea lava la o lo o e lavea i le tulaga lena i le galuega lenei ae faapena la ia lau faagaoioiga o lau si au foi pitolaau i le tofi, ia, faafetai o lo o, ae e le o toe faapena le media i nei aso. Te fiu e sue se fale ualesi i le lalolagi nei o lo o faapena. E oo lava foi i le tatou atunuu. A e faapea mai la ua uma ona fai sau fautuaga i le media i Samoa, ona ou faalogo lea i lau fautua. Ae a faapea foi o lo o e talitonuina e moni lava ia mea o lo o fai e le tamaloa la e musu foi e alu ese ma le tofi Palemia a le atunuu, ia, ona ou fautuaina lea o oe e sili lou toe suesue atili i ai. Mai lava i le 20 tausaga talu ai, pe moi lava o e le o i ai se corrupt i totonu o lana taitaiga o le atunuu. Ae faafetai mo lou finagalo. Ia, ae sili lou alu muamua e ave sau fautuaga i Samoa i le media la i Samoa, ia po o le media foi a le atunuu lena e, ia ona e toe susu mai ai lea ta talanoa. Ae faafetai mo lou finagalo o lo o o le finagalo o Anakose o lo o faapea mai, faamalo fetalai i lau ou te talitonu o le manatu foi lena o lou nei tagata. Ou te talitonu o seminar uma ia a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ia i ai le tofa ma le faautaga i finagalo ina ia malamalama le atunuu i ni mea o lo o nofo pogisa ai le toatele o tatou tagata. Ae moni lelei le fetalaiga, e e aua, e aua le faatusa, faatutusaga ina Samoa iā Amerika, auā o Amerika o le atunuu tele e le talafeagai ma Samoa laitiiti. O le Taitai o le Malo ua ese le suiga ua i ai nei, ae tatalo ina ia manuia fuafuaga uma ma, ia, malo, faafetai, faafetai tele lava Ana. Ioe, o le, o le a foi o le, e pei o le theme a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le latou rallies la e taamilo, o le aoga manogi, o lona uiga, o le, o le aoaoina mai o, o finagalo o le atunuu mai itumalo eseese o lo o taamilo ai, ia, po o le a se finagalo o le atunuu i se mea e ao ona o latou fai pe afai ae manuia le latou taumafai. Manatua foi o le finagalo lava ia o Laauli a le Malietoa, e le mafai ona o e fai se mea o lo o manatu i ai latou. E leai, e o latou i le maota o le Palemene o le atunuu e faatino le mea na fai atu Samoa ia latou e o e fai. E pei o le tulaga lena o le, o le, o le latou theme lena po o le autu lena o le latou taamilo, o le aoga o manogi o finagalo o le atunuu. Ae faafetai mo le fesoasoani mai Ana i le tatou mataupu. Faafeiloai atu ia Fata Eneliko o lo o faatasi mai, malo lava foi le soifua manuia. E le gata i lea, ia, o, pei o le finagalo o Fia o lo o faatatau agai i le pese lea na uma atu nei, malo, faafetai. Ia, o tulaga lava na, o le, o le tatou tilotilo atu la po o le, i le upu lea na ou laga atua e, e, e aumai i ai so outou finagalo aua e, e faaauau ai le tatou saafi a le faioa. E, e, e pei e foliga mai faapena. Ma le fesili lena na tautautua atu i le avatuina o le muagagana lena. Tausea talavou i tu faaaloalo. O le muagagana lena. Tausea le, ia talavou po o tupulaga, po o le fanau, po o le lalovaoa i tu faaaloalo. Ia ma le fesili la, po o le a se silafia, pe ua na o ituaiga tagata ia o le e fetaui i ai le upu lea, tausea mo tu faaaloalo. Ia, pe lavea ai lava so o se ituaiga tagata o le soifuaga faa-Samoa, amata mai lava i le talavou, i le i tupulaga, ia, seia faasolo lava po o ai lava ituaiga tagata e fetaui ma ono mea i ai. Ia, o, e pei o isi na vaega e tatou te mafaufau atili i ai, aua e, a manino la tatou vaai, e pei e tau e fesootai agai i le tatou mataupu sa talatalanoaina i le aso Gafua talu ai, ia, ma le lotolotoi ai o le mataupu lea e tasi i le faiga filifiliga a lo tatou atunuu mo le faiga palota aua se paeaiga fou mo le Palemene o lo tatou atunuu. Mamao la le tatou tilotilo faapena, ia, ona o tatou tuufaatasia loa lea i le taunuuga o le tatou polokalame, ia tulaga o e pei ona i ai le manatu tatou te faasoa i ai, po o le a so outou finagalo i ai. Ae faapei foi ona maua lea upu ua fatu faamuagagana e lo tatou atunuu o le tausea. Tusipepa Tunumafono Po, faatalofa atu i lau Afioga po o lau tofa o lo o tu mai i le foe. Malo le onosai i tiute ma galuega o lenei aso, seki le polokalame. Ia, faafetai tele lava Tusipepa, malo lava le faatasi mai. Ia le gata i lea o le finagalo foi e pei ona faafeiloai mai. Malo Helen, se ua e kuua foi ka ika i le vāgimogimo i lenei aso. Ioe, ou te le o mailoa tele ina ne i te i ua faaseseina, ae ou te le mailoa po o le a se upu e fai i le tagata. E moni e tele lava upu e fai i le tagata ua paepae atoa lona lauao, tai pei foi la o si ou laulu, ua paepae. Ia, ae a fua atu la i le, e le o se agaga faitio foi lea, i le tele o tagata i nei ona po. Aua ua ota vaai lava ta ita Helen i nisi foi, ia tainane foi o le au faafogafoga, ua ota vaai lava ta ita i le au matutua, 65 faasolo atu i le 70 tausaga, 75, ia ua tau savalivali atu lava i luga o le 80 tausaga, ae matuai uliuli pako'i lava le lauao. Ia, o le mea moni lava e le faigata ona o tatou mate ia i tulaga e pei ona, ia o taita ia, e ese lota mitamita i mea ua foai mai e le Atua i lota ola. O le mea moni lava e le i faapea e le i oo se vali i lou ulu. E pei sa gata i aso o talavou, sa fai tifiga ai. Pei e, ia, e le nanaina upu, tautala i le agaga faaaloalo foi, migao i luma o le faafofogaaga a le atunuu. Ae o upu tautino, e pei sa ta faakekege ma ta faamanaia ai i na aso, sa vali ai ulu. Ae una ua faasolosolo mai lava le ola ua matua, ua fai aiga, ua fai foi faamanuiaina foi e le Atua i fanau. Ia, e pei lava o le upu a le aposetolo o Paulo, aso au tamaitiiti, na amio faatamaitiiti. Ia ae ina ua oo ina tagata matua, ia ua tea atu lava ku a tamaiti latou ia ma aga faatamaiti. Ae pei la ta te ofo ai i le au, ioe, e le se tala faitio foi pe taumuimui ai, Ae pei o lau, lau, lau lena matau i ai, e ese loka mikamika i, i mea ua fai e le Atua i si ou ola. E ui ina o au o se tagata agasala, agasala lava. Ia, ae e ta te fiafia e tali, ta te talia ma le agaga faamaulalo, ia, ia mea ua foai mai e le Atua e, i, i le ola ma, ma lota tino. Ia, a o lenei tagata ua matua, matua lava, a, ae sau ma le lauli pako'i foi lele, e ta te iloa ia. E pei e lua ni manatu e tupu mai ia te au. A, e le gata e na te le o taliaina ua avea o ia ma tagata matua. A, e, e pei o la e, e tumau ai aga faatamaitiiti. A, lua, o le tetee i le pule a le Atua. A, tulou lava o le upu tō iā Soefuaina, toe faafoi mai iā Soefuaina sana tala, pe afai e le o lea i lou finagalo, e mafua ai ona valivali le ulu. A, e pei o la e faakekege, a o se koeaiga ua, ua le matua'i a ua matua matua. A, e pei o, aua o lena e, e, Faatalofa atu ia Muagututia Simon Barley o lo o mafuta mai. Ia, malo faafetai o lea faapea mai Muagututia. Faatalofa atu manaia le faasoa ae soia le amanaia le pola motu i tua o la o le a tuufau lava le Palemia e fai ana tala faavalevalea from Brisbane. Ia, malo. E sagatonu lava ia, ia fautuaga. Malo faafetai. Ae e le mafai foi e moni ai lau faaiuiuga o lau saunoaga. E le aoga foi na tuufau. Leaga e, e le faigofie, ae faafetai tele lava. Ia, ae o tulaga na i le vaavaai atu i ai, e pei la ona ona aumai le finagalo o si ou tausoga lea o Helen, ia, e ta te fiafia i le mea ua foai mai e le Atua mo lota ola. Ia, e pei o le matau lena e, i nisi foi, ia, e le tuia ai lava ia lo latou aga, ia, pe afai lava e le o talia e latou i lo latou soifua ia le faapaepaeina e le Atua o latou ao. Ia ae faafetai. Finagalo Etueni o lo o se i malia inisinia se i tuutuu ane i luga. Ia, o lena e soisoi mai ia soga ia. Ia, e soisoi mai ea e le fai mai sau fesoasoani alii pe, pe moi si ou aunty lea o, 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 o Helen o. Ia, ae faafetai. O le finagalo fia aso la a o ka vaai se ulu o laka boyfriend e koe kongi a faakea. Ia, ia ua la nā lagona afia, ioe, ae faafetai, faafetai. E eseese lava manatu o, o outou foi mafine, ia pe a vaai foi i a matou tifiga, a, ioe. A, ia, malo Helen. Faafetai. Seupepe Tauvao, o ita ua 53 i ua i lou makualii seua tausaga ae le i oo lava se sina i lota ulu. Le iloa po o lata tausi faamaoni ia tasi afualo. Ia, fai mai foi le, e i ai le Saina, ioe, ta te fiafia ta te faalogologo ai i lakou, ia ae fai mai le, kasi au le iloa ngā mea, ioe, aua e ta te le malamalama pe afai e le i tupu lava la se sina i lou, i lou ao, ia, tailo i ai, e, na o le Atua soifua na te silafia lena vaega. Ia, o se upu la faapea ai o lou faamaoni i le lua feagai ai ma lau tautoga ia tasi. Ia, fai mai nai toeaiina sa galulue i le tatou fale ualesi o le 2AP i aso ia, ia, o ai na i ai? Ia, o le pese pei se pese mo le manao, ana kose ave lou ola iā Iesu. O le pese lea lalo laitiiti age lava faamolemole. O le pese lea a Lamosa sa faapena le ao o la tatou o le tatou faaola ina ua maliu i lona satauro, i lona lauao sa sinasina ma le iila. O lena e te looking oi sole. E le kuukuu ifo i lalo alii. Ia, ae malo, malo faafetai. O le fesili mai le susuga ia Etweni, o le a le tausaga o le tagata e faagata ai le valiga o lona ao? Malo, faafetai. Ia, e eseese lava le talitonuga o tagata Etu. E le tutusa ou lagona ma le lagona o le isi toeaina. Aua e a foi e pei lava la ona ou talanoa atu Etueni, atonu o lena foi e te silafia, o isi tagata, o isi toeaiina ma isi loomatutua, ua matutua ua lalata i le tai 80 tausaga, a o la lava e fiafia lava e fai lea mea. Ua tatou vaai atu ua vavala mai lava le atigisami, ua toulu laulu, ua le mafai e le malosi o le aa o le laulu ona taofi ma ola umi pea ina ua oona tele chemicals na i totonu o dyes na e vali ai o latou ulu. Ia, ae fai lava. Ia, o le mafuaaga foi la lena o le a le maua tele atu ai se atoaga o se fesoasoani Etu, ia, ona o tulaga ia. Aua e ai lava seiloga ua pule lava le tagata ia i lona faitalia, ia ona faatoa uma loa lea. Ae malo faafetai. Faafetai lava mo finagalo e pei ona malo, malo le mafia. Faafetai lava. Ia se i avatu la se tatou pese lea, ia e faatea ai foi lau valivaliulu, ia ae toe foi tatou i se tatou mataupu aoga. Talitonu. Ia, o tulaga na o le tatou mafutaga i lenei afiafi, fesuisuiai lava tatou faatuga, ia, aua le faamalieina foi o le faafofogaaga a lo outou paia o lo o fita faafogafoga i lenei vaega o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. 12 minute tea ai nei le itula e 6, ia, o le tatou polokalame lava o le saafi a le faioa. Pei ona talatalanoa atu i simuagagana lena ma upu foi o le tatou atunuu. Tausea, tupulaga, ina ia soifua i tu ma aga faaaloalo. Faafeiloai atu ia Tofu i Moana, Mailata Tavita, malo le soifua manuia. Ia, faafetai tele lava Ana i le sausaunoa, ia tainane foi o lou fita ua lau mai nei, ia na o le faaoso mo le manava ai le ipu panikeke lea ma le ipu melegi lea ua ka vaai atu i ai. Ia, ae faafetai, faafetai tele lava mo aga foi o le taufiafia i lenei afiafi. O le upu o le tausea, ua ou fiu lava e tausailiili po o le a se fetuunaiga faigofie e tau faatulalata mai ai i lo tatou talatalanoa ai i polokalame e pei ona i ai. Faafetai ia Tofu, o lea ua maua atu le afioaga foi e te mafuta mai ai, lea e mafuta atu ia Opo i Savaii. Ka o kae. Ia, ou te le iloa e i ai nai alii o lo outou afioaga Tofu i Moana. O nai alii sa o matou taaalo i le aua Faletagaloa i Safune i aso ia. E toavalu lava tama aami o lena au, le au sa faaigoaina o le ta i le tai, ta i le vai. Ia, o le aliki kilikiti o le 1900 po o le 81 po o le 82. Ia, o si aliiga ia Mailata Elia, o susuga ia Peala, o si gugu lena ua galo ia te au lona suafa moi. Tele lava sa faaigoa ia Gugu. Ia, ma le alii o Fofoga. Ia, o si tama nei afo igoa ia Togiga. O le isi alii igoa ia Setu o le Safotu. Ia, ma au e toatasi o lou setu e sau mai Saanapu. Kasi a le upoluga filo ai le gaau, na o au. Ah. Ou te le iloa po o toe soifua mai nei nai alii na a tofu i moana. Ah. Ae a faapea e sao lau taumate o lo o soifua mai pea nisi o nai uso na sa matou i ai i le au lena Faletagaloa i Safune, ia momoli atu i ai ou alofa, alofa tele atu lava mo latou. Susuga ia Peala, o Mailata Elia, o Fofoga, ia o si tama gugu lena, ua galo ia te au le isi. Ae faafetai, faafetai tele lava mo le faailoa mai. Ia, o lo outou afioaga foi, a ka fia ailupe lava na o lo ka oso atu lava i tua Umukuka pa le 12 po o le 16. Ia, vilivili le lupe. Faafetai. E aulelei lava le... Malo Helen, o le a e loke. Faafetai, faafetai tele lava dear. Tofu i Moana mai Lata Tavita, Peala mai Lata Elia o le gugu, ia, muli mai o ou uncles uma, o Tupai Fofoga ua maliu. Talofa e. Ia. Ia, a faapea la o soifua mai Peala ma nai ou uncles na, ia, alofa tele atu lava i ai Tofu i Moana. Le gaau malie, e le galo ia te au lea au. A o matou camp i Faletagaloa e le i oo ona o ane i Apia e fai le taaloga, e tausi matou e le nuu, e le au. E se le aiga e faia le ti i le taeao, e se le aiga o le aoauli, ia ma le aiga o le po. E oo atu i le po ta te le o fia ai. A o meaai lava e gata ai meaai le tausiga o le au aami. Le laoa lena o taulealea usu mai e tu i luga o le sami i ina i Faletagaloa. O i ina sa matou camp ai. Ae oo ina sii mai le au ua amata le liki, a umi na, a faapea e i ai se taaloga a la matou au e fai i le afiafi, a e mafaufau e te tafaofao laitiiti i Apia e alu atu ai faatatau i le taimi o le meaai, ia kofo lava la i ai e te ai, a e alu la e tafao ma e ai ai i le mea e tafao ai. Ioe. E le o se, e le o se manatu foi lea e ganavale i tapenaga ma le tautiga o le afioaga e ana le au. Ae o le tulaga e malie ai i ou manatu, ona e, a o matou i Savaii e le i sau le au i Upolu i le taimi o le liki, ae pei sa talatalanoa, sa faapea o matou manatu pe a matou mafaufau i le tausiga lea o matou i Savaii ae le i aumaia i Apia. Fiolae i le taimi o le a faatino ai le liki pe a tatou o atu. O lona uiga e sili atu le faiga o le a fai ai i Apia nai lo le tausiga lea na tausi ai i Savaii. Kuai ese lava le mea na i ai thinking na sa i ai i Savaii. Ese le mea na faatino ai. Se i oo la ina e fia ai le po, e matautia. E te oso atu faapea oe o se matuai, e te oso atu a, o i ina na faatoa ou iloa ai le isi igoa o le kopai, ia, o le scopa. Ioe. O le a alii le tatou faafiafiaga o le afiafi, ia, tatou foi lea la ofu le toniga o le scopa. Ia o le kopai. Umi loa ona eva le tama ami Apia, leai. E matautia. Ae matautia le alu a le matou au i lena vaitaimi. Ioe. Faatoa matou pau lava i le suega siamupini. Siamupini ai le uila emo mai Saluafata, ae tulua le tai, le tai mai Safune, ia, i Salafai i lena tausaga. 82, liki o le 82. Matautia. Ioe. Ia, ae faafetai tele lava Tofi Moana e tusa ai foi o lea vaega, e pei ona talatalanoa atu ai foi. Ia, o nisi foi o le au taaloga ma le faiva i lena aso, ia ou te manatua isi tama o Mailata Taalili i le afioaga o Letui. Ioe. Ia, ae filo ai aga o le hippie e alu atu i Upolu i ngā vaitaimi. Ioe, e matautia. Ae e pei lava ona talanoa atu i le upu lena o le tausea, ua ou fiu lava e tau faapaleni. Leaga e Ia. Malo, malo faafetai Tofu. Ia. Le o koe maua e oukou i aso nei mākou i aso la. E pei o le taaloga lea ou te talanoa atu ai Helen, e tele lava le mau taaloga foi e, e, e alofagia e, e, e le Atua ta te iloa fai. O si o matou nuu foi i Tanugamanono, ia o lo o mau, o molimau ai ia, ia le susuga foi i le Faatonu. O le isi lena au tautaua i au lakapia a, a Samoa i la aso, le aualei avai. Ia, ae pei e foliga mai o le tele o taimi o lou olaga na ou taamilo ai i mea o ausiva. O lena la e pei e faalelelei ai, e le i pikia ai lava ka ita i se aufili. Ia, ae moi lava sa taaalo foi i le taaloga lea a o faasolo mai i aoga seia oo mai ina matutua. Ia, ae o le ae pei o le taaloga lea ou te talanoa atu ai, ia, o le kilikiti faa-Samoa. A liliu ane foi la i le, i le, i le volleyball, ia, e, ou te le talaole foi au ia i si au seki. Ioe. Ia, o tulaga la i le, pe afai ua fesiligia po o le a le tulaga na ou te lelei ai, ia o aso o le malosi ma le talavou ma le naunau i le taaloga. Ia, e lelei lau faatea, e lelei lau mulumu, tele ina ou tamua pe soatamua foi e silafia e, e, e nai au uo ia ona ou talanoa ai. Ia, o tulaga na, ae a pau ane foi la i le, i le upu o le polo mamao, ia, e le faaletonu ai foi lava ka miki saagapu i tulaga ia. Ia, o ta, o, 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 e toe foi la i le tatou mataupu. Ua ou fiu lava e tau faapaleni le upu lea o le tausea i le uiga o le, o le, o le muagagana ma le upu. Tausea talavou i tu ma aga faaaloalo. Pe tausea le fanau, pe tausea le lalovaoa. Ia, ona ou manatu lea, afai e latalata mai le, le upu tausea e le mamao tele ni ona vaitaimi na fai ai, na fatu ai. E faatalofa atu i le faatasi mai o Fata Eneliko. Malo lava le faasoa mai. E aoga foi nai history na e toe aliali ifo ai foi isi suli ua leva o tou valavala. Ia, o ai na i ai, manuia le galuega. Ioe, aua ne i galo upu a nai toeaiina na, o ai na i ai. Ia, a faapea e, leaga e, ina ne i latalata mai foi lau faauigaina o le upu. Leaga e pei e foliga mai e lua upu lena e, e fatu ai le upu. E faamalulu atu fia. E le o se tuisea. E ese lava faiva na outou faatamaitai o le tuisea, ia ma le upu le e, e tau talatalanoa atu ai le tatou polokalame, o le tausea. Iose Lalau, o si ota vaivaiga e fesoasoani atu ai i le upu, pei lava o le faaleoina o le upu tausea. O le tausea, o lona uiga, a faaleo la le upu e fetaui ma le, ma le muagagana Iose, tausea le fanau i tu ma aga faaaloalo. A, ia, faafetai, faafetai le, faa, le fesoasoani mai Iose, a, ae le o le tausea, ae le o le tausea, a, afai la o lea, ia, tausea le fanau pe tauseā talavou, tupulaga talavou i tu ma aga. Ia, auā o le uiga o le upu, o le aoai, o le timata, matimati, ia, e faamalulu atu Helen, o le taulasea, o le upu lena e ave, o se upu faaaloalo lena e ave i se, i se atamai faafomai Samoa. E, o le au o tinā foi ia ma tamaitai e fofoa ma'i o tamaiti, e pei o le ila, ia, po o le lipi e aafia ai foi tamaiti e oo i tagata matutua. Ia, o ma'i eseese lava faa-Samoa e pei ona masani ai. E ese ai la le taulasea, ese le upu lea e taua i le tatou muagagana, lea ua fesoasoani mai Iose, o le tauseā, ia po o le tausea foi. A o lona uiga lena, i lau tau faalogologo i ai i lau matutua, o le aoai tamaiti. Ia, ae se i avatu pea la nai ou mafaufauga na tau, na ou manatu e tau tuutuu mai ai ina ia faigofie ona maua le uiga i le upu lea o le tauseā po o le tausea, ae le o le taulasea po o le tuisea. Ua ou aumaia ai le upu lea, taatia ai le tau, a o le sea, e pei o se sao, e pei o, o le, o le momoliga o ni ota lagona po o se mea ua ota maua e fai ma fesoasoani. Ia, tai pei la ona maua i, i tu ma aga faapisinisi, o, o le corporation la, ia, o, o le tolu, o le 2/3 o pasene o le, o le aufaisea. Ia, po o le a lava le, ia pei o tulaga na e tau tata'i i ai lau tau faauigaina o le upu lea o le tauseā po o le tausea. Ae a lafo loa la i le faaleoga lea o le tauseā, ia pei ua tau ese laitiiti ma le tulaga na ou manatu i ai. Ia, ioe, o le sea foi e faasino i le tulaga tofi o le, o le Metotisi. Ioe, o le tauga lena o tofiga maualuluga atu nai lo le lautelega o le vasega o faifeau, o le sea. Ia, e tatau lava ona i ai se upu e faa-Peretania e tau mavala mai ai le faa-Samoa o tofi ia o le Ekalesia Afia, tautala foi lava ma le agaga faaaloalo i tofi o le Ekalesia. Ia, ae ona o le tau faapulapulaina o uiga o mataupu aemaise o outou finagalo faasoa mai, ia, o le e peiseai o le mafuaaga lena e tau tata'i ai. Ia aua ou te tautala pea i le upu sea ona o le tofi maualuga o le Ekalesia. Ia ae e tau fiu lava ou lagona e tau faapaleni mai po o le a se uiga faa-Samoa, se upu faa-Samoa loloto atu e faaleo ai le, e tai pei foi la o le tofiga toeaina i le Ekalesia EFKS. Ia pei o lena e tau latalata mai. Ia, o le faifeau ua taumatuaina i totonu o le pulega. Ia pei o ia lena ua ave i ai le tulaga maualuga, ia, i fua i lona soifua tautua i le Ekalesia, ia, ma le fua mai o ana galuega i le talalelei i totonu o le Ekalesia o lo o i ai. O le finagalo o Iose Lalau, o le opposite o le tauseā, o le faasea. Aua e te faasea i tamaiti, ae ia e tauseā. Ia. Aua pei o lau lena puepue mai i uiga o upu e tau tatala ai toeaiina, ma uiga o manatu, ina ia lelei ona aoao tamaiti e tusa ai o tu ma aga faaaloalo a tatou Samoa. Ia, a fua foi la i le fesili na tuutuu atu i autafa o le upu, ona e pei e foliga mai le upu e faasino lava na o tamaiti, tupulaga talavou, ma i latou i le age lena, ina ia lelei ona tapue, ina ia malamalama i latou i tu ma aga faaaloalo faa-Samoa, ina ia matutua ane ai. E pei lava o le upu e masani ona tatou maua i le aoaoina o fanau, ia aoao le tama e tusa ma ona ala, a oo ina matua, e le toe tea ai. Ia, e pei e faapena ia le uiga o le upu lea. Ia, ae a faapea la e tatou te tala faalauteleina le upu, ia aua o le vaai i ai, ua maualuga le faatinoina e talavou foi o nei aso, o le, e le o talavou uma foi, ae i ai lava fanau ua matuai mauaa i lo latou ola ma le soifua ia tu ma aga ia a le atunuu, faaaloalo, ava i le aumatutua, o le le toe tau faatonuina i se taimi e manaomia ai, o a ni potopotoga o le a fai, e le tau tau tuumanuoina pe toe faatonuina. Ae e pei la o le vaai atu i ai, e matagofie le soifua o le talavou ua soifua ai faapena, nai lo le toatele o isi o tagata matutua ia e soifua i aso nei. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Siavao Vailili. Malo le soifua manuia Siavao. Ia, o lea e faapea mai, pei lava e tala tutusa lelei ma le upu lea o le gasea. Masalo o lo o e manatu i le gasea a Siavao, ia leaga o lea e apostrophe lau faailoga lea e tu mai luga i, ia ae masalo o lo o faapea mai le finagalo o Siavao, pei e tala tutusa lelei ma le upu lea o le gasea. Ia, manaia, malo, faafetai, faafetai mo le fesoasoani matagofie. Ana kose toeaina faamalolo pe a, tausea, toeaina faamalolo. Ia, a faapea o tatou te talanoa i le tofi o le Ekalesia o le sea, ia, manatua foi ana o le o le o le auauna a le Atua o lo o galue pea, lea ua au lona taumafai i le tofi faafaifeau a le Ekalesia ua avea ma ma faatumutumuga na te tausia le Matagaluega, ia ona ave loa lea i ai o le upu lena o le sea. O lona uiga la, e le fetaui la ma le toeaina faamalolo. O tulaga tofi lava ia o Ekalesia eseese, ae oo ina faamalolo se isi o le aufaigaluega, ia, o le upu masani lava o le penisione. Ae faafetai mo finagalo e lagolago mai i le tatou mataupu. E le mafai ona faia se tali atu Suefoina vagana ua ta malamalama o le uiga o le upu, excuse me, E pei foi o lea na tau avatu se, o le matimati aoai faatonu, ina ia soifua ane le tupulaga po o le fanau, e, a ua uma ona aoaoina lelei i tu faaaloalo a le atunuu. E pei o le uiga lena o, o le muagagana ana. O le gagana Samoa, e i ai upu e faa-Samoa taumulimuli i le upu faa-Peretania. E pei la o le upu ua talanoaina o le tausea, o le sea e afua mai le upu share, o lona o lona faasoa atu, tufa atu, o le isi foi uiga pe a tuu i tofi e afua mai ona o le long service, e tatau la i tupulaga ona faaauau le tomai ma le iloa i tu ma aga ia pasi atu i nisi tupulaga o ola ae aua ne i gata. Manaia, a, manaia. E tai tutusa lava la ma la tatau faauigaina lea na talanoa atu ai Utuvai, pe a i lau faafofoga mai. A, o, o, o le, o, aua a faa-Samoa la le share lena e faaaoga i tu faapisinisi, o, o le sea, a, le aufai sea. Ae o se isi foi uiga o le sea, a, ia o le mea sili ua i ai sata maa ua togi i o, o lou sea le la i le, i le galuega a le aiga. A, tusa o lata share, a, o lata fesoasoani, o lata lagolago. A. Ae a tuu mai loa la i, i le manatu lea ma le, ma le, le, ma le tautalagia sao o upu o lo o fau ai le muagagana, tausea le tupulaga i tu ma aga faaaloalo. Ia, o lea la ua vavala mai le uiga o si a tatou mataupu o lo o malo, malo faafetai, faafetai tele lava i outou finagalo. Ia, e pei lava ona talatalanoa atu ma le auga masani a le siufofoga o le taeao fou ma ana polokalame, tai pei foi la o le saafi o le faioa. Aua o le upu moni lava a le atunuu, e le sua se lolo i se popo e tasi. Na avatu nei le upu, ia, ona e le atoa ia te au lona talaaga ma le faasinomaga o le upu. A o la outou faasoa mai ma, ia, o lea la ua tatou vaaia la faalumaga i lenei afiafi, ina ua o si fesoasoani mai lea, o sina lauga mai lea, ia, o se tuutuu mai o le tauau o lea, ua matagofie. Malo, malo faafetai. O le finagalo o Iose, o le agaga tonu lava lena o le upu, o le faamalosiau pe una'i tupulaga e ala i le aoaoina. Malo, faafetai. Ioe, o lena tonu lava. Lea ua maua mai foi e Iose le isi fetu pupula o le tatou mataupu i lenei afiafi. Faafetai. Anakose, ia, o lea la ua tau malamalama atu i le uiga ma le faaaogaina o le upu lea. Ese le complicated o le tatou gagana vagana ua ta malamalama lelei i le faaleoina ma le ioe e, o le tamaoaiga ia o upu o le tatou gagana. E mau meaalofa. Ioe, tai pei foi la ona e talanoa mai i le gagana faa-Peretania i upu ia, o lena tonu lava ana. Leaga e a tatou vaai i ai i le i le ata na tuu e le Atua, le atamai na tuu e le Atua i o tatou tuaa ua mavae, na fafatuina upu. E leai lava se isi i nei ona po, e moi lava o lo o i ai nai fatufatu upu o lo o soifua i nei aso. Ae e mauaa lava upu na tapena e toeaiina, e olaola ma e le tasi sona aoga. Ia o lea foi la ua maua mai e Utuvai le isi upu, o le tausoa. Se le manaia a. Fata eneliko, tausea e pei o le o le fautuaga, tuon, taufoe, ioe, o e fesootai uma mea, se le manaia. Faafetai tele lava Fata Eneliko e tusa ai o, o lea foi vaega taua ua e lalaga mai. Ana kose lea ua maua sa'u mea lelei i lenei afiafi. Ua malie le fesili, faafetai. O Hana Matautia, malo lava Chief le faamalosi mo le tatou aoga i lenei aso. Ia, fai ma, ma, ma tau faaaoga ifo lau peni ma lau api alii Ohana. O le a matele foi tatou ia Siva ae le, ia ae e le tuutuualaloina ifo foi le taua o la outou pitolaau. Leaga e a leai se isi e siva, ia, ua ta le iloa la po o a ni pese o le a fai ma ta atu. E ui lava ina te i ua ta atu ai ma ni pese faalefetaui i e tatou polokalame, ae a tele lava i luga o le floor, a, o le oso la malosi o le mea a tatou e matautia, a, ae se i o tatou, o le a sou finagalo Tuilaepa i lenei vaega o le tatou faasoa foi e pei ona i ai upu a le, a le tatou atunuu? Faafetai Sue. Ia, ona o le vaega, ta te fiafia i le vaega lea o le gagana. O le upu i lau tilotilo i ai, o le key word lena ia i ina o le se. Se ana iloa lava. Ia. Se a ta fai atu, a, pei se upu e faamatala ai se mea e avatu. Ia. Ana le seanoa, mai na ua i ai le upu na seanoa. A, a o le, o le root word o le se. Sa e, sea, sea. Ia. Ona tutupu mea ia. Se se i taufai ma aumai se tali o le fesili. Ioe, o le taua la, a tuu la i ai le, le, ia alai la ona maua le upu lea seanoa, ana le seanoa. A, ia lea la ua faaopoopo i ai ma le upu, a tatou faamatala, o le a le taulaga, o le a le tau. Ia. E mafai ona tatou ave o le taulaga aoao, o le taulaga tapena, o le taulaga tausea, o le tautua, ioe, toe matimati. E pei o, a, a o le upu lava ou te tilotilo au i ai e amata ai le upu, o le se. Ioe, e afua ai ona maua le upu sea, sau ma le taulaga, tautua, po o le a lava le upu lena e mafai ona faapipii ai le tausea. A o le upu lava ou te talitonu au e, i le kalama, ona o le upu e se, e te faapea se sole, Ia, se sugae, Ia. pei o se upu a, Ia. e te faamatala pei e avatu ai ou lagona. Ia ma le faaaloalo. Malo. Ia, o le matagofie lena o le, o lenei afiafi ma le tatou fetufaaiga. Leaga e, e le tatau lava ona o tatou lote faatauvaaina le tapenaga a tuaa ua mavae. E tatau lava ona matuai, o le upu lava e fai i le au galulue fanua, e tatau lava ona matuai tuutuualalo le oso a le galue fanua. Ia, o le a le mea e maua pe a tuutuualalo le oso a le galue fanua? Aua e le gata la e tau faaloloto teisi ane le pu, ae matuai iloga ona sua i luga le palapala ia faamalu le, le nofoaga o le tiapula lea o le a tuu i ai i totonu. Ia, a oo i le taimi e fua ai, ona tatou fiafia foi lea ma o tatou olioli i le lelei o fua o le a tatou maua mai, ina ua o tatou faapologaina tatou e faamaoni ona toto le tiapula. Lea foi la ua faapena ai o tatou lagona i lenei afiafi, ina ua o tatou suesue maeaea upu na leaga e faapena ia le au fatuupu o tatou toeaiina ua mavae. E pei e ua ua fatufatu lava upu na o latou lava na malamalama ai, ona o lava lea ae, ae vaivai le, le faamalamalama mai, ia po o le mea foi na tapena lelei e nai toeaiina, ia, ae le i ua'i lelei ia loto o e sa aoa'i i ai e nai toeaiina uiga o upu i na ona po. Ia, atonu o lea ua e maua mai le sao foi o le o le susuga foi ia Tuilaepa Ana, ia, o hana matautia se e foliga mai e tau mate o a foliga faailoga fesili, pe a se ana ou iloa lava, se ua ou maoluma, ue matua seki lava le tatou gagana, o le lasi toe talalasi. Malo. Faafetai, faafetai Ohana i le sao foi i le tatou mataupu. Faafetai, faafetai Telea i le faamalosiau mai foi. O le finagalo o Helen, faafetai mo le faasoa po o le lesona o lenei aso tausea ou te faatauaina le aoai le tama e tutusa ma ona ala, a oo ina matua e le toe tea. Pese request faamolemole e viia le Atua ma lona alofa ana le seanoa oe. Faafetai ma le ava. Ia, atonu la o lea ua maua mai e Helen, ia le pese foi o le a tatou liliu atu i ai, ia, e tapena ai foi so tatou faamoemoe, ia, e faamaea ai le tatou mataupu. Siavao Vailili, o le uiga o le upu se i so'u iloa, na, na o a'u, na o a'u faamanatu, malo le faamanatu, manaia le polokalame. Ia, malo, faafetai, faafetai tele lava ia te outou foi i outou finagalo matagofie e pei ona faasoa mai. Ia sosoo mai ai ma le vii o Sataua, ia talosagaina ia e le afioga foi ia Lealuga Anakose. Ua lelei, o le a faapena ona fai, ia a o le a fai foi sina koma o le tatou felafolafoaiga i lenei taimi, ia ae avatu a tatou pese ia pei ona talosagaina. Usi mai le faafofoga. Te leiloaina le matuituitiga, Tiga o le alofa na te saeluaina. O te leiloaina o le alofa e anagata, Ana le seanoa oe o te le lailoa. Big Boys Crew. E leai se alofa e faatusaina, A ou tiga e te tū mai pea. A tau mamao e manomano lia, Ana le seanoa oe o te le lailoa. Oe lo'u malosi, lo'u maluapapa, Le fetutai ala i lo'u olaga, Lo'u fatuenuti pe a tatetea, Ana le seanoa oe o te le lailoa. O te leiloaina le matuituitiga, Tiga o le alofa na te saeluaina. O te leiloaina o le alofa e anagata, Ana le seanoa. Tulai mai le tatou taimi toe 8 minute ona ta lea o le itula e 7. Malo lava le soifua manuia foi, ia a o feagai ai ma le tatou mataupu foi, ia e tainane foi o le tatou palefeagai ai i le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia i lenei aso. E toe faafeiloai atu ai ma faatalofa atu ai i le paia o le au mafuta i lenei po, Tapaau ma Aiga, Tulatoa, Faletua ma Tausi o Tamaitai, Saoao, ia e tainane foi le lautelega o le tatou alaalafaga i lenei po, ia malo lava le soifua manuia, faafetai, faafetai le... Ia aua pe i lenei vaitau o le, o le tatou feagai ai ma le pandemic, ia pe tatou te talatalanoa lava faapenei, a, e te i a ua, ua oso faamai malosi ane le laveia o se isi i le faamai. Ia, tatou talanoa ai foi, leaga e, o le alu a le faamai ia matou i inei i Amalika e matautia. O, a o tatou i ai pea la i le, i le fefaasoaaiga foi o finagalo, e ese le matagofie. Leaga o lenei lava le mea ua matauina i le tatou gagana. O le, o le a foi o le, o le tamaoaiga o le Atua, na faaosofia ai o tatou tuaa, e fafatu upu o le tatou gagana. Aua e leai lava se atunuu o le lalolagi nei na pau mai i le lagi ia. Ai lava se i vagana ia le nuu paia o le Atua. Ia tailo i ai. Leaga e a tatou manatu i le uluai tusi lava ma le tala lena e i ai. Ia, e tautala foi ma le faaeteete i le paia ma le silisili ese o lo tatou Atua. Leaga na talanoa le Atua i tagata i na aso. Afai lava la o le gagana na saunoa ai le Atua pe fetalai ai le Atua ia Atamu ma Eva, o le gagana foi lena na pasi mai e Atamu ma Eva i uluai tagata foi o lena vaitau o le lalolagi. O lona uiga la, e pau lava lena o le atunuu na aumai e le Atua lo latou gagana. Na o tagata na na i ai i na ona po. Leaga e pei foliga mai o tupuaga na na mafua ai ona na mavae atu le lalolagi tuai ina ua faamamaina i le lolo. Ia o tagata la na tupuga mai, ua malamalama ma silafia uma le tala ia Noa ma lana fanau. Sau ai lava, sau ai lava la seia oo mai ia Aperamo ma tupuga mai ai le nuu o le Atua. O le a se outou finagalo i le gagana lena? Sa faaaogaina e... Ia e pei la ona faaliliu mai ai la mai tusitusiga a sa Iuta i taimi ua mavae. Ia, faaliliu mai i lea gagana, i lea gagana seia oo ina maua gagana eseese na faaliliuina ai ia tala na tusitusia e le au tusitala o le nuu o le Atua. Ia, e oo foi la i le tatou gagana. O lona uiga, e le i pau mai le lagi le tatou gagana. Pau lava le mea na tatou te mautinoa lelei, o le fesoasoani mai le lagi i le atamai ma le malamalama i o tatou tuaa, na fatu ai o tatou tuaa upu o le gagana. Tai pei foi la o lenei upu tatou te taumatemateina ma o tatou faasoa ai i le i silafia eseese ma ma atamai eseese, lea ua tino mai ai le tatou manino agai i upu na fatu e toeaiina, e toeaiina. Tai pei foi la ona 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 fai mai, aumai le fesoasoani a le Susuga Faia Tuilaepa i aa o upu tatou te maua ai. Leaga e faapena upu o le tatou gagana. O isi gagana pei e tatou te puea mai le main route agai i le amataga po o le faaiuga. A o upu la a le tatou gagana, e maua uma i pito o le upu. Pei la o le isi upu matagofie lava lena na faasoa mai ai foi le faatonu ina ua ma talatalanoa a o outou faafogafoga mai i a tatou musika. Le upu lea o le popole. Aua a alu la i le gagana faafailauga, faatulafale, ua le popole loa ae popoe. E tele lava ina o tatou maua le upu popoe i le aumatutua ae tainane o le aufailauga ma le au tootooau o le atunuu. E leai lava se faatasiga foi e lotea ai ma lagona ai upu maotua o le gagana ma upu faamatai e alu alu lava, ia, o si ou lena manatu, ua fai lava si ou popole. Ae pei e matele lava le aumatutua i le upu lena o le popoe. Ua faapupuu foi lea, ae anoa. Te pei foi la ona sei mai e Tuilaepa i lana foi fesoasoani, ia, ia le, ia mataitusi na e lua e fai ma aa o le upu lea ta, na tatou felafolafoai. Ona manino mai ai lea, e leai o le gagana a tatou, o le gagana na fatu e o tatou tuaa. Ia, e se le matagofie. O Ia, e pei o lena e i ai isi finagalo i lalo Tuilaepa faamolemole se i. Utuvai. O aso ia a faalogogata loa se fanau, faapea loa le toeaina po o le loomatua, se aga aoai se taifau ua leva ona atamai. Fai atu ai foi. Manuia le afiafi. O le a sou finagalo i ai Tuilaepa? Mea tonu lava, le upu lea o le se, le root word, e tele mea e ave i ai, ia pei se ana, seanoa, a o le upu e sau ai le upu lea, o le se. O le se. Ia. Lea la e aumai i sao lelei ia le Utuvai, se agaoai ni maile ua popoko se ia outou. Ae a mafai la, e mafai foi la ona tuufaatasi, se aga. Ioe. A, se ana. Sa e a, e mafai la ona aveese lena a, a. Ia, e pei o i ina e sau ai le upu. A. Ia. Malo. E pei la e a vaai atu i ai ia i le fesoasoani mai a Iose i le amataga lava, a, e pei e le vavea le tauga o le siusiu o le upu, a, pei o le se a, a. Ia, tai pei lava o le gagana palagi, a, tilotilo nei, it will, a, she will, or he will. Or you will. Ioe, na tuu loa la i ai ua le atoa, ae na o le she apostrophe LL. Ia. Ah, e pei uma faapena foi tatou gagana. Manaia, manaia. Malo, faafetai. Ah, se i tuu ane po o i ai nisi finagalo i lalo, faamolemole Tui. Ia. Ia, ia. Fatatoo. Ah, malo faafetai i le faatasi mai Fata. Malo foi le soifua, manuia fuafuaga foi o lenei aso sa feagai ai. Ia, ah, talosia o manuia le taavili o le 2021. We are okay in Brisbane. O lea ua fau le fale fou o si ou atalii ma e ogo umusa ia Apelila. Oh, Faafoi pea i le Matai Sili mo faamanuiaga. Malo, faafetai. Malo le galulue. Faafetai foi i le fanau le tausili mo atinaega o aiga i mea lelei. Ia, ae faafetai foi ia te oe le toeaina, ia, le taputapuai. Ioe. Faleaga mea kamiki. Ioe. E ui lava ina tele lau tausami i fua o galuega a tamaiti, a o le faailoga lea o le lelei o lau tauseā. Ia, ia, ia. Ina ia matimati, ina ia tapue le soifua manuia, ia, o alo ma fanau. Malo. Ia, a, o Iosia Evile, talofa i lau susuga i le toeaina malōlō manumalo, lau susuga i le Evile i lenei aso, le foi la ua e feiloai mai, ia, faafetai tele lava. O lea la e faamanatu mai e Susuga i le Toeaina Manumalo, a fai mai Misi Palati, o le tausea o le veape, to warn, to exhort, taufoe, tausea i Malo ia tupu maa. Pei lava la o lena e feagai lou finagalo e warn e matua fanau ia savali i le alalelei ma amiotonu. Ia, viia le Atua, ona o lea la ua aumai le tofa tama matutua o le Ekalesia o le latou taimi tonu lea, na feagai ma le fafatuina o upu nei. Faafetai. A o le itu sili ona taua, ia, ua tatou feiloai o manuia le soifua ia te oe le tama, i lau susuga foi i le Toeaina Penisione Manumalo. Malo le tauatai, malo le soifua manuia ma le pale foi, ia, ua tatou feiloai ai i le agalelei o le Atua. Ae faafetai mo le fesoasoani mai i le tatou mataupu. E fai si ou popole i le sasao o le Koviti-19 i ina, ae lagona le faamalosi ai i le faalogo ua pasia le $2 trillion mo le tineia atoa ma le tamaoaiga o le Malo tele. Mo le a? Pasia le 2 plus, plus trillion mo le tineia atoa ma le tamaoaiga. Ok. Ioe, faafetai too, leaga o lo o, e le o taoto ai lagotonu upu o lenei faigamalo. O lea foi na na mu, luga lalo, mumu faloga i le second stimulus money a lenei atunuu. Na muamua faatu mai e le temokarasi le $600, 1200 a household, pe a faapea na o le tamā ma le tinā. Na musu ai Trump. Ae na alu alu lava ioe ia, aemaise lava le fafine failautusi lea o Pelosi. Na alu alu lava lagolago e ui ina sa tetee foi le taitai o le Republican. Ia, a ia le alii lena le o Mitch McDonald, McConnell. Ia ma pasia lava o le a ma saini ai lava Trump e 2000 le... Ae sau nei, sole na o le tai 600. Lea foi la ua folafola e le Pelesitene filifilia lea o le a faatauto nei i le vaiaso fou, le 1400 o le third coming o le, o le a foi o le, o le stimulus check lea. Ia, ma lena foi 2 triliona. E le o mailoa lava po o gafea o to, ia pau lava si ou manatu i ai, e le o toe i ai se amiotonu a le Atua i upufai o le atunuu lenei. Leaga ua taufao e le gata o le pule, o le power, ia ma le tuuinanau, ma le faatauina o Amerika ia Saina le mea lea o le a oo mai. Ae faafetai mo finagalo, leaga o lo o outou faafofoga mamao mai ma ia ae ono e ono faamaonia foi ia ia outou faafofogaaga champ, leaga o news ia tou te faafofoga mai i fafo, ia o tama uma lava na o lo o i lalo o le vaaiga a le temokarasi ma le Malo o Saina e pei ona taumate i ai ia tagata foi o le Republican ma o matou mulimuli i ai. Ia ae faafetai. Ia, o le a tovā foi la foe o lenei taimi, ia, i le pese na talosagaina e le tamaitai ia Ana Kose, le vii o si ona afioaga o Sataua. Ia. Ia, faatalofa atu i le faatasi mai o le tamaitai failautusi foi o le Faalapotopotoga Malosi o le Tausala Fiafia Global, ia le tausala ia Tala Bailey. Talofa lava Tala, malo lava le foe foi i lenei aso, feagai ai foi ma feau ma tiute sa galueaiina. Ae faafetai tele lava i le feiloai mai ma le mafuta mai. Faafetai Telea e tusa ai o taputapuai mai foi, ia a o tautua le siufofoga o le taeao fou aua lo outou mamalu. Ia, atonu ua maua mai foi i le susuga i le toeaina Penisione Manumalo ia le feiloai atu o le tamaitai ia Helen Alo o Lugaono. Ia, malo lava faafetai. Faafetai lava mo finagalo foi e pei ona faaalia i lenei po. O le mea moni lava, ia, e pei lava ona gagana ai pea lenei auaunaga i ana polokalame e feagai ai i lea aso ma lea aso. Leai lava se atoatoa, upu moni lava, e le sua se lolo i se popo e tasi. Ae faafetai i lo outou ina ua augofie outou finagalo, ia tatou te felafolafoai, aumai so outou tofa ma se faautaga, so outou finagalo e faaopoopo i ai ma so matou tau tevateva atu ma la matou saili, ia ona atagia mai ai lea o meaalofa a le Atua, ia ma o tatou faafetaia ai pea le galuega a o tatou tama ua saga mai aupouli la latou folauga, ia na o latou fafatu nei upu. Aua e ui lava ina faapena foi so tatou manatu i taimi o lo tatou tausaili, ia ua mavae atu ai latou ma uiga moni o a latou foi fatufatuga ma a latou tapenaga. Ia ae o le mea moni lava, e, e aoga foi, e aoga foi lea tulaga e pei ona o tatou soifua ma ola ai. Aua ana faapea e fai uma foi e i latou mea mo i tatou, ia, o lona uiga tatou te le maua so tatou fiafiaga atoatoa i a latou galuega. Aua na o tatou omai lava tatou sapi ma o tatou alalaga ai, ae le i faia foi se tatou galuega e saili ma suesue ia mafuaaga na o latou fatu ai ia mea. Lea la ua tatou saili, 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 ua o tatou maua sina fetu pupula e tau malamalama ai i a latou galuega, ona faaosofia ai loa lea o tatou i le fiafia mai le Alii, ina ua o tatou malamalama i le loloto ma le taua o la latou galuega na fatu ai upu o le tatou gagana. Ia, o le faafetai sili lena i lenei afiafi i le tatou faatasiga ma le alaalafaga, ona ua matala ia sega lo outou finagalo e faasoa mai lo outou silafia. Aua o le mea moni lava, ia, e leai se isi o i tatou e atoatoa i ia vaega. Ia, a o le tatou faalagolago lava i le Atua e fesoasoani mai i lo tatou vaivai, e mafua ai ona o tatou iloa ona fai. Ae faafetai, e faafeiloai atu i le faatasi mai o Ansley Yandle Etuale, o lo o maimoa mai Melbourne, Australia. Talofa lava Ansley, malo le soifua manuia. Ia faafetai foi ua afea lenei auaunaga e lau asiasiga ma le mafuta mai. Ia, momoli atu ai le agaga faafetai. Alofagia e le Atua le soifua ia i fuafuaga fai foi i le amataga o lenei tausaga. O lea ua 16 minute e tea ai nei le itula e 7, ia o le matau atu i ai taimi o totoe o le tatou mafutaga ma le alaalafaga, ia lea toe 24 tatou minute o lo o totoe. Ia ae usi mai la le faafofoga, ia ae tainane foi o le faalogo o le tamaitai o Losa, ia o le vii lenei o le isi foi itu o lou aiga alii, ia le vii o Salelologa, ia e au alofa atu ai le tamaitai o Losa Tevita i si ona aiga Sa Luamanu i le afioaga o Salelologa, ia pe afai o faafogafoga mai. Usi mai le faafofoga. O foua ma malae tā, a malae whātue, o le lau mua lava lea, o Salelologa, lau afioga e tapaau, faapea le falefia, le fale salafai, o uku i ai le paia. I afiafi uma lava o matai faapea ma aumaga. E le mafai ona faagaloina si ou afioaga. Afio mai Muagutu Tia, Malua Manuvae, susu Tinousi, susu mai foi o Sua ma le Malelega Malietoa. Maliu mai le fale fia ma le fale salafa, ai o paia lenei ua ou sapia ai. O le lologa pule ma le faitoaga e te lave i manino lave i aava. O paia na o si ou nuu mai le amataga. O le nofoaga tonu lea o tama o le seilala. O paia na o si ou nuu e oo i le gataaga. Afio mai Muagutu Tia, Malua Manuvae, susu Tinousi, susu mai foi o Sua ma le Malelega Malietoa. Maliu mai le fale fia ma le fale salafa, ai o paia lenei ua ou sapia ai. O lo o molimoli atu pea faafiafiaga aufaipese sui fifiloi, ia, auala foi le faanofogofieina o finagalo, a o tatou i ai, ia, i nai toe minute o le tatou alaalafaga ma le mafutaga foi i lenei po i le polokalame a le Saafi a le Faioa, auaunaga a le Siufofoga o le Taeao Fou mo lo outou paia aua lenei aso. O lea ua 23 minute, tea ai nei le itula e 7. O tulaga na e pei ona i ai foi ia le tatou fefaasoaai e le itiiti ai le agaga faafetai e tusa ai o outou finagalo faaalia. Ia, o pei o lo o tulimatai mai pea ia taualumaga o fuafuaga a le lalolagi agai foi i le gasegase foi o upufai o Malo o lenei atunuu. O le mea moni lava, e pei o Fata ma lona finagalo, na ou faalogo o lena ua taofi visa i Samoa e le Malo tele. Na ou taua muamua o le a feteenai Samoa e lua ona o Saiga ma ana faakominisi. Ia, e pei e foliga mai e faale e faale faasalalauina ia vaega foi o tala i totonu lava o Amerika ia. Ae atonu e o le a manino lava i ai i se taimi. Ia, e pau lava le tulaga lea e aliali mai i le vevesi i lenei vaega o le o felafolafoaiga moi ma le fetaofaoaiga a le temokalasi ma e foliga mai ai lava i lenei mea ua tau i ai ia le faiga filifiliga foi a lenei atunuu, e pei e foliga mai ai ua agai Amerika ina toilalo i le tauvaga foi na fai ma le Malo o Saina. Aua ana se i taofiofi le ita ma le inoino i taitai o le temokalasi. Aua e pei se i lava o le tulaga lea e faasisifua ai i nisi amioga a Trump, ae o le ita lava ma le inoino. o lona uiga o lenei 4 tausaga atoa, e le i nofo filemu agaga o le temokarasi, sa pulea uma e le fili ma le tiapolo ina ia fafatu ni auala e faatoilalo ai lenei tagata o Trump. I le tulai mai foi la o Trump, na aliali mai ai lava le manumalo o Amerika i tauvaga ma le Malo o Saina i le tele lava o mea. Ana leai la le inoino ma le ita a le temokalasi, na fai mea faaaliali ai lava le tagata lea e igoa ia Pelosi ma le tagata lea e igoa ia Schumer, faatasi ai ma le lalafi mai tua o Pelesitene ua mavae atu. Ia, manu e faapenei, e matuai toilalo popo a Saina i feteenaiga foi ma tulaga faapena ma le Malo lenei o Amerika. Ae le pei ua ata la ia le, ia le, aua e pei e foliga mai e tau e Amerika ia le Pelesitene pe a tulai mai o le command, o le Chief of Commander. Ae o Saina la o le security in leader. E pei la o lea ua ata la le security leaders a Saina, ua atagia mai lava ua o le a toe foi Saina e manumalo i tauvaga ma le atunuu lenei. E le faapea foi o se tauvaga foi lele e maua ai se faailoga, ia ae ona o le faaaliga lava o manatu, o le atamai e ala i faiga pisinisi ma tulaga faapena o faigamalo. Lea la e pei e foliga mai ai, ia, e vavala mai lava valoaga foi a nisi o le Republican, e leai o Saina le i tua o le temokarasi. A vaai foi la i le foafoaina mai o le vailusi lenei o le COVID-19, o lo o aafia tele ai bilionea a le atunuu lenei o lo o latou faatupea le temokarasi, ia, i galuega a le lab lea i Wuhan, lea na sau ai i tua le virus lea o le COVID-19 pandemic. Ia, tulaga la na, afai la ua maua mai fafo la ia i la outou faafofoga mai Champ, ia le tulaga lena i le taofia o visa. Ia, e lelei foi se i taofia i lenei taimi, leaga e le o toe i ai lava ni feoaiga o lo o talai, ae se i malolo ai foi. Aua o le tulai mai o le faigamalo lea a le Republican, I mean le Democratic Party i lenei taimi, o le a toe sui atoa ai e le administration fou ia tulaga e pei ona i ai i le 4 tausaga ua taufolifoli e mavae atu. Ia lea foi lava e alalaga pei o se latou mea fiafia le faalele o faaupuga. Na pau lea o se Pelesitene o le a o Amerika ua oo i se tulaga e impeach faalua ai i lana nofoaiga. Ia, a tatou vailiili lava le mafuaaga, e le o soifua ai le agaga o le Atua i soifua o nei tagata. Ia, ae tatou tatalo pea ina ia aua ne i tutupu mai ni pefea, aua o le faatonuga a le Fofoga Fetalai o lenei Malo i le militeli ina ia faaopoopoina pea le militeli e leoina le taulaga mo le aso o le faauuga o le Pelesitene lea o le a faauu nei, na tetee mai ai ia taitai o le militeli e le i lagolagoina e, ae o le malie ia o le tali mai, e le o se galuega lena a oe Fofoga Fetalai e fai, o le faatonu mai o matou. O lo o i ai le matou Chief in Commanders e faatonua matou. Ia, e vaeluaina lava lenei atunuu i feteenaiga o lo o fai. Ia, ae tatou nofo tatalo pea, o le mea o lo o fefe i ai, ina ne i avea nei feteenaiga a taitai tuuinanau o lenei, o le faigamalo a lenei atunuu, aemaise lava le temokarasi, ia, le Democratic Party, ma mea e aliali mai ai se civil war a lenei atunuu i le, i, i le taimi o le, i le vaiaso fou. A, o le tulaga lava lena o lo o a, tau popole i ai. Leaga e talu mai lava le palota ia Novema i le tausaga lea na tea atu nei, ae le i oo mai, ae le i faaiua ia, ia, ia Oketopa. A, o aso faaiuiu lava o Oketopa la a aulia mai Novema i le aso 3 e faatino ai le palota, a ua tau fai tutui uma plywoods i, i, i faamalama tetele o kamupani ma pisinisi faleoloa. A, e oo foi lava i lenei aai o Long Beach. A, e le o talaia ai i lalo, ua atili ai ona faaopoopo atu ia, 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 ia le ia mau laupapa e, e tali ai ni tulaga pagatia o le a oo i ai le atunuu i le taimi e fai ai le, le, le faauuga o le President fou. Ia, o tulaga na e popole i ai, ia, aua e, o lea e feoai lava tagata ma auupega, a, ua le o mafai ona toe nanatia i totonu o fale. Ua le o popole lava le tagata latou ia i le faaaliali mai o lana auupega e fealualuai ma ia. Ia o le tulaga lena e sili ona popole i ai. O le vaai foi la i tagata na osofaia le Maota Fono a lenei atunuu, ia, o lo o alalaga mai e o lo o mulimuli ma lagolago i le tamaloa Peresetene lea o le a uma atu nei, e leai e le o latou. O lo o tuuaiina tele le vaega lena a le Antifas. Ia, e le o mailoa i ai tulaga foi. Ia, ae ona o, o le feteenaiga e mafua mai i le losilosi vale, ia, ma le leai o se loto faamagalo, leai se alofa. Ia, ae ua i ai le manatu, ia, o le taunuuga foi lena o le tatou polokalame o le saafi o le faioa i lenei aso, ae tainane foi o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Ae aua ne i galo, ia, o le a outou feagai ai ma le susuga ia Samuelu Matafeo i se taimi o, o lenei afiafi, e faaauauina ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. Ia, ae mo lenei lava po, ia, o lena ua molimoli atu le agaga faafetai ona o le matagofie o le tatou mafutaga ma outou finagalo lagolago mai i tatou mataupu talanoaina. Ae faamalulu atu foi, ia, pe afai e paopapa la outou faafofoga, ia, ma ua le taulaulu i la outou matau mai ma le silasila mai, ia, se aga foi a lenei auaunaga. Ae o lenei po, ia, o talo lava i le Atua ina ia laveaiina lo outou soifua e le gata o le faamai o lo o pepesi nei, ia, a o faalavelave le maalofia tatou te le mailoa, ia, ina ia malupuipuia ai lo outou soifua i le agalelei o le Atua. Aulia le taeao a taeao i le feagai ai o outou ma lo outou Sapati i outou itulagi, ia, ia tapena e le Atua outou finagalo aua le upu folafola a le Atua. Ia pe afai o lolotu pea i fale ma aiga, ia, ia taufai maua pea le agaga o le tausia o le Sapati o lo tatou Atua, ia e feagai ai ma le paia o lo tatou Alii i lona aso sa paia. Ia, ae o lenei itulagi, ia, ia aualiitia pea e le Atua fuafuaga tau faaiuiu i le feagai ai ma le weekend. A o lenei po, ia, o a outou auauna nei o Tuilaepa, ia, ma soifuaina, ma te faatofa soifua atu Samoa. Soifua ia. O la'u lupe o le soaga o fetu o lona suafa sa falele i fisaga o Samoana. Ua fo'i nei ma le olive mata le tumutumu o lo'u agaga le fuifuivine o. La rosa fua matala. E ma euleke isopoto le fuafuaina o auala loloto. Ua liu le vai o sina i lou loto. Fetu ea o la'u paaga e sili tasi oe i lo'u agaga. Ia tanumia sou sese i o alofaga. Ou te ioe ma ou amene ia te oe fetu lau pele. E sili lou tau i penina matai mane tele. Tailo ia rasi o le manoga ma Susana i Sarona. Pe faatusa tusaina o lou alofa. La'u pele ea i lou loto, maumau pe ana iai se poto na te fasino mai o auala o le sami loloto. Ae se'i uta mai moina le fepulefi mai o penina fetu e la mama auro pule o ia ita. Ua leitioa o Solomona mana upu fatupu alofa i le lili ma ona foga pei o le rosa. Ua faapena o'u mo'omo'oga si a'u fanau i le saolotoga. Fetu ea fasino pea i le faaola. Ou te ioe ma ou amene ia te oe fetu lau pele. E sili lou tau i penina matai mane tele. Tailo ia rasi o le panoga ma Susana.